nrauj nws niag txiv nws thiaj ua hluas nraug laus nkaus li no es tsis yuav poj niam no has tuag thiab ces nws tuag thiab ces tuag tsib leeg. Ces lawv cia li ua tsib lub niag teem ntawd lawv cia li ua li ntawd no ces lawv hais tias lawv cov neeg ntawd lawv cov dab qhuas loj loj li ntawd ces lawv txiav txim siab thaum lawv hnov txoj moo zoo mus txog, thaum lawv hnov txog lub npe Yexus mus txog lawv ces lawv thiaj los ntseeg Vajtswv. Ces thaum lawv los ntseeg Vajtswv ces lawv thiaj li dim txoj niag kev uas ib tug tuag ces ob tug tuag, ob tug tuag ces peb tug tuag no los mas lawv dim qhov ntawd. Kuv muab xav xav kuv xav tias, ab, ua cas ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no kev hlub tuag tau? Kev hlub yog dab tsi tiag? Kev hlub no puas yog hais tias thaum yus ntshaw kev hlub lawm ces noj mov kom tsau tsau los yog thaum yus ntshaw kev hlub lawm ces yoo tshaib os, los yog thaum yus ntshaw kev hlub lawm ces khiav ua si os, yus ntshaw kev hlub lawm ces khiav ncaim niam ncaim txiv mus txhob nyob nrog lawv os, yog dab tsi tiag tiag? Ua cas txog thaum kawg kev hlub yog qhov mus xaus rau qhov kev tuag? Peb txhua tus qhov no thaum peb pib ua neej mas kev hlub yeej xaus qhov tuag. Tej laus tsis pub sib yuav ces yuav tuag. Tab sis nim no ces peb ua neej laus nkoos li no lawm ces yog tej laus ho tsis, luag ho cheem kom yuav tsum sib yuav, txhob sib nrauj los yuav tuag li lawm thiab. Nim no mas zoo li ntawd lawm. Thaum mas tsis tau yuav mas yuav tuag, nim no mas yog tsis pub nrauj mas yuav tuag thiab. Ces tus teeb meem no pheej los kis rau peb txhua haiv neeg nyob hauv lub ntiaj teb no li. Kuv xav txog peb cov Hmoob muaj qee tsev neeg muaj tsis zoo li cov neeg yas ntawd thiab. Thaum peb tsis tau paub Vajtswv mas tsis tuag mas tsis tuag, muaj tej tsev neeg mas nws tuag mas nws tuag ob peb tug ua ke ntag no yog. Peb muaj cov niag xyw, cov niag keeb zoo li no. Ces yog cov peb Hmoob yog muaj cov tej tsev neeg yog zoo li no ces yuav tsum ntseeg Vajtswv xwb os. Yog peb tsis ntseeg Vajtswv ces xws li na peb tsis dim qhov teeb meem ntawd ib zaug li, yeej tsis dim ib sim neej li. Peb yuav tsum ntseeg Vajtswv xwb mas thiaj dim qhov ntawd. Ces kuv xav txog txoj kev txij nkawm hais tias yog ua cas thaum peb los mus sib sau ua txij ua nkawm ntawd na, thaum ntawd mas zoo li muaj ib tug dab kho siab txij nkawm, ib tug dab nkauj dab nraug kho siab rau yus. Thaum ntawd yus nco yus tus hluas nkauj, yus nco yus tus hluas nraug mas nco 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 tshav ntuj nrig li. Mloog tej nkauj ntiaj teb mas yus twb yuav luag tuag ib yam li. Mloog tej suab paj ntsuag music uas yog suav qoj, suav tej music kho siab zim mas yus ntsia toj roob hauv pes mas ua zog kooj li ntawm zoo nkaus li uas yus tsis xav nyob li, yog tsis tau kuv tus hluas nkauj, tsis tau kuv tus hluas nraug no mas yeej tsis xav nyob li no mas kho siab rau seem ntawd. Kho siab txog qhov uas yus tsis paub ua neej li lawm yog yus tsis tau yus tus hluas nkauj, tsis tau tus hluas nraug ntawd. Txog qhov uas thaum sib sau tau los ua neej, sib sau tau los ua txij ua nkawm, ces mam li los nyob ua txij ua nkawm. Nim no peb ho muaj tus xyw tus cwj uas tias peb yuav tsum tsis paub Vajtswv, yog peb tsis ntseeg Vajtswv tiag tiag ces tus teeb meem tus xyw uas ua rau yus kho siab zim, ntsia toj roob hauv pes ua zog kais, tsis yog ua zog qhov uas yus tsis tau nws tab sis rov qab ua zog qhov tias yuav tsum nrauj nws xwb xwb. Yog kuv nrauj tsis tau nws mas kuv xum tuag li lawm. Yog nws pheej nrog kuv nyob ces kuv xum tuag li. Tus dab xob txhiaj, tus dab kho siab, tus dab sib nrauj no ua zog kais txog sawv daws tej qab vaj tsib taug li lawm. Ces peb thiaj li muaj cov teeb meem no loj ua luaj. Thaum kuv los ua xib hwb rau pawg ntseeg Hmoob nyob hauv Saint Paul mas kuv thiaj txiav txim siab hais tias cia peb cawm qhov no ua ntej tso, peb cawm txog txoj kev txij kev nkawm ua ntej tso. Zoo nkaus li hauv Vajtswv txoj lus tham txog txoj kev txij nkawm uas Vajtswv pub peb los ua txij ua nkawm los sib hlub no ntau heev nyob hauv Vajtswv txoj lus, tab sis feem ntau peb cov xib hwb tsis tshua tham qhov no heev. Peb muab tshem tawm ces peb pheej los tham txog lub ntuj txiag teb tsaus, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej uas yuav los rau peb tib neeg, hais txog txoj kev ncaim lub ntiaj teb, hais txog txoj kev ntseeg Vajtswv, hais txog disciple mus ua Vajtswv tes dej tes num. Ces thaum peb siv siv zog kawm qhov no, ces qhov no yeej ib qho uas peb yeej muaj abundant life, peb lub neej yeej muaj puv ntoob txoj kev ntseeg Vajtswv, tab sis hauv yus lub cuab lub yig, hauv yus ob niam txiv, plam txoj kev sib hlub li lawm. Lub ntuj lub ntiaj teb no ua zog kais txoj kev tsis xav sib hlub li lawm. Es yog thaum yus ob niam txiv tsis xav sib hlub, yus tuaj zaum tib pob hauv Vajtswv lub tuam tsev pe hawm Vajtswv, tuaj mloog Vajtswv txoj lus muaj qab hau dab tsi rau yus? Tsis muaj ib qho dab tsi zoo li rau qhov yus lub siab no twb tsis fab rau txoj kev xav ua neej ua txij ua nkawm li lawm. Yus yug tau ib pab me nyuam rau ntawd los cas yus ntsia yus tej me nyuam twb tsis xav hlub li lawm. Xum wb sib nrauj tej me nyuam zoo li cas los ywj li lawm xwb. Yus mus tshawb nim no peb muaj cov tuaj mus zaum pawg lug hauv Vajtswv lub tuam tsev txhais yim neeg coob kawg nkaus li lawm. Yus lam tuaj pe hawm Vajtswv xwb, yus lub cuab lub yig, yus lub txij nkawm no twb tsis muaj qhov puv ntoob los sis Amelikas cov abundant life ntawd lub neej tiag tiag peb twb tsis muaj li. Ces yog peb yuav tsum cawm lub neej txij nkawm es qhia lub neej txij nkawm kom peb yuav tsum tig rov qab los sib sau, tig rov qab los sib hlub es yus lub neej txij nkawm sib hlub tiag tiag tsis yog dag lawm mas yus tuaj pe hawm Vajtswv mas yus thiaj yog tus uas muaj qhov leadership tiag tiag li tsis yog dag li. Ces yog li no ces thaum peb pib los qhia li no, ces kuv thawj xyoo uas kuv hais rau pawg ntseeg hais tias peb yuav tsum muaj lub rooj txij nkawm no cawm cov kwv tij neej tsa tsis tau paub Vajtswv tuaj, tsis yog cawm cov ntseeg xwb, peb xav cawm kwv tij neej tsa tib yam, cawm peb tsev neeg Hmoob tib yam kom sawv daws tus uas khaws coj khaws yuav los kom mus kho lub neej tiag tiag. Ho tus uas nws yeej ua li ntawd los nws ua nws li, tsuav nws hnov lawm xwb, kav liam nws li ntag. Ces thaum peb pib li no ces peb pib cawm tau peb tsev neeg Hmoob coob zuj zus tuaj li lawm. Kuv mus txog qhov twg yeej hnov coob tus los appreciate kuv tias xib hwb, ua tsaug thaum kuv hnov koj txoj lus, thaum kuv hnov Vajtswv txoj lus tawm ntawm koj tuaj, wb ob niam txiv twb yuav sib nrauj tab sis wb hnov koj qhia Vajtswv txoj lus txhawb peb, wb mloog mloog tag wb rov qab sib kho lawm, wb rov qab sib yuav, wb rov qab sib hlub lawm. Zoo li nws yog ib qho nws muaj benefit rau peb heev li lawm. Ces peb thiaj li pib ua lub rooj no, kuv thiaj li pheej mus rau qhov txhia qhov chaw. Hnub no, hmo no, nej caw kuv tuaj qhov no los kuv thiaj li kam tuaj ntag. Kuv ntseeg hais tias tej zaum cov lus hmo no peb kawm dhau qhov no lawm, neb yog ib khub txij nkawm uas li cas los neb yuav sib nrauj no los kav liam neb li, tsuav neb twb hnov tas lawm ywj neb. Tiam sis yog neb ho yog ib khub tias yuav luag sib nrauj tab sis hnov tag ces tsis kam lawm no los zoo heev li, ua rau neb lub neej rov qab nyob khov kho tuaj, tej me tub me nyuam rov qab muaj niam muaj txiv tuaj. Hauv lub ntiaj teb no ib qho yus tu siab tshaj plaws mas yog qhov uas yus pom tej me nyuam me me aiv tias ntxim hlub li dhia ua si, tab sis niam txiv twb plan sib nrauj lawm. Es tej me nyuam twb tsis paub, me nyuam twb tsis paub tias mommy thiab daddy nkawd yuav sib nrauj. Cov me nyuam tseem tias mommy es daddy, tab sis nkawd twb yuav sib nrauj tag kis tiag tiag li lawm. Thaum yus pom tej qho zoo li no yus xav txog tej zoo no mas haj tu siab tshaj. Es koj puas txawj kho qhov no rau koj, koj puas txawj thim xav qhov no, koj puas txawj xav txog lub neej zoo li no peb sib hlub sib kho. Hnub no kuv yuav nyob qhov no 2 xuab moos na. Nej caw kuv tuaj ib zaug lawm ces thawj zaug kuv yuav qhia 2 xuab moos ntag os. Es yog nej nyob tsis tau los sawv los pem no, sawv los peb sawv pem no peb kawm ua ke, rau qhov kuv yeej npaj kom zoo tuaj. Nej ua zoo mloog kuv li, kuv qhia yuav pab tau nej thiab thiaj pab tau nej. Yog nej tsis ua zoo mloog kuv ces kuv ho tsis ua zoo qhia thiab ces peb tsis to taub, tsam peb plam cov lus kuv tham no ces peb tsis nkag siab lawm. Kuv xav txog thaum kuv txiv peb tsis tau paub Vajtswv. Peb tsis tau paub Vajtswv mas kuv txiv yog ib leej txiv uas taw kev rau cov tib neeg uas ploj tuag ntawd. Mas kuv txiv yug muaj kuv ib leeg tub xwb. Thaum kuv tseem me me xwb ces kuv txiv twb qhia kuv taw kev thaum ntawd los lawm. Mas txhua txhua tag kis thaum npaim 3 moos yuav luag kaj ntug ces kuv txiv twb tsa kuv sawv los, muab ib yav cav tsawb coj los tso rau nram qab tsib taug ces kuv txiv tias, tus no yog tus tuag me tub os, mas kuv qhia koj taw nws na. Mas kuv txiv twb qhia kuv taw kev tej ntawd lawm, tab sis thaum kuv kawm tej ntawd tag mas zoo li yam ntawd tsis nkag kuv lub paj hlwb kiag li. Kuv thab nyiam kiag li, zoo li pheej tsis make sense rau kuv kiag li, ces kuv cia li txiav txim siab thaum kuv loj hlob tuaj ces kuv thiaj mus kawm Vajtswv txoj lus thiab kuv cia li txiav txim siab coj peb tsev neeg los mus paub Vajtswv. Kuv xav txog, kuv hais rau kuv txiv, kuv hais li no hais tias, ab, puas muaj qee yam uas peb kho tau li yom kuv txiv? Rau qhov peb cov ntseeg Vajtswv mas peb thov Vajtswv kho peb tau os. Kuv muaj muaj mob los kuv tsis cas pes yuav hu xib hwb li, kuv rov qab thov Vajtswv kho kuv tau. Tab sis kuv txiv, peb lub neej qub no mas Peb lub neej nyob rau ntawm txoj kev qub kev cai no mas yus pheej ua tsis tau neeb kho yus, yus pheej saib sab rov qab rau yus tsis tau, yus pheej rov qab kho tsis tau yus mas pheej kom ib tug tuaj kho yus mas thiaj tau xwb. Es yog li no qhov no peb hloov puas tau qhov no? Kuv hais rau kuv txiv hais tias txiv, kuv xav tias tom ntej no mas peb txoj kev uas taw kev rau cov tib neeg uas ncaim lub ntiaj teb no mus mas txhua txhua tus yuav tsum kawm xwb, yus ob niam txiv yuav tsum kawm xwb. Yog ib hnub twg yog kuv tuag mas kuv poj niam taw kuv kiag xwb ntag, tsis txhob hu leej twg tuaj taw li ntag. Nws thiaj paub kuv, yog kuv poj niam tuag mas kuv yog tus taw ntag, kuv thiaj paub taw kuv poj niam ntag hais tias koj niam, wb ua neej wb nim los sib sau hauv lub teb lub chaw hu li no, kuv nim tuaj tham koj ntawm qhov chaw no, wb nim mus da dej lub pas dej no, wb nim mus txiav taws qhov chaw no. Es thaum yus, es hnub no es koj ua kuv ntej lawm, kuv yuav taw koj na mog, kuv yuav coj koj mus cuag poj cuag yawm, yuav coj koj mus thov ntaub thov ntawv. Kuv yog tus txiv taw tus niam kev ntag, kuv coj nws ntag. Tsis tas pes kom ib tug tuaj li na, kuv kiag xwb ntag, kuv tham li ntawd. Mas tej zaum nej mus saib cov uas taw kev mas thaum lawv taw mus txog ntawm uas ob niam txiv uas lawv hu hais tias niam, ob niam txiv uas tev qij tev dos mas tus taw kev hais rau tus tuag hais tias ntawm no mas yog rooj tev qij daim tev dos na, mas koj txhob tev os, nkawd kom koj mus nrog nkawd tev qij tev dos mas txhob tev na. Mas mus os, koj yog neeg ntiaj teb, hnub no koj ces ntaj tsuag tuag los qaib mus tsuag los na, mas wb mus na, wb txhob nyob qhov no. Mus txog ib koog mas thib no mus txog nws qhov uas yuav hla tej toj kab ntshis ntawm kab no mas tias ntawm no mas wb yuav hla tej toj kab ntshis ntawm kab no na. Mas yog li no mas muab koj txhais khau los rau os mog, koj txhais khau no, khau maj khau ntuag nyob no, es muab los rau koj rau es kuv yuav qhia koj tsuj es txhob ntshai. Kuv yog niag neeg ntiaj teb ces kuv yuav ya hauv koj ces yuav mus os, mas koj yuav tsuj tej kab ntshis kab no lawv mus. Thaum hla qhov ntawd mus txog tom qhov tsis muaj mas yus tus taw kev hais tias nim no mas wb yuav taug txoj kev no, mas koj yuav hnov tsov nyooj, yuav hnov tej suab tsis zoo, tsov tej qab ke qaum ke heev lawm qhov txhia qhov chaw tuaj lawm, koj txhob ntshai na. Koj tub koj ki nyob tom qab nco nco koj es lawv quaj xwb, txhob ntshai. Es taw mus txog ntawm ob niam txiv nuv ntses nram liaj mas tias hnub no wb los txog ntawm ob niam txiv nuv ntses no, mas nkawd hais tias kom nuv ntses no los koj hais tias koj tsis muaj pas nuv ntses, tsis muaj kab, txhob nuv na, wb yuav mus na. Kuv thiaj hais rau niag taw kev na hais tias nuv ho, peb nyob rau niam no peb nuv ntses tas tus lawm, yog txog ntawd yog nej cov taw kev mus txog ntawd mas yuav tsum tias txog no es wb nuv ntses ib pliag tso na. Kuv paub tias koj nyiam nyiam nuv ntses, muab tus pas nuv ntses cev rau koj, thaum kuv coj coj neeg los mas nuv tus no tus no mas tom heev li na. Es cia nuv ntses txaus txaus mas nuv ntses tag lawm mas wb mus no mas tus twg twb hu koj tuaj taw kev xwb los. Kuv txiv wb pheej tham tej zoo li no yog es kuv thiaj tham tias zoo li ntawd, thaum yus taw tus tib neeg tuag ntawd mus muab tau ntaub ntawv tag, rov qab los mas yus muab tus tuag ntawd rov qab coj los thawj thiab rau tsev neeg ntawd dua. Kuv hais rau kuv txiv tias kuv txiv, peb tsev neeg no txom nyem txaus lawm, yog yuav xa rov los thawj dua thiab ces rov los rau lwm yim thiab, txhob los rau yim qub no lawm os. Muab rau lwm tus, tej zaum peb tej tub tej ki twb tsis hlub peb, kuv tej me nyuam twb tsis hlub kuv, tu kuv siab kuv tuag, tseem kom kuv rov qab los yug rau kuv tej me nyuam dua thiab, thub lab kiag mus yug lwm tus xwb. Es yog yus ob niam txiv no ces yog ib tug tuag lawm ces ib tug ntag, ev ntag, yus zoo li kuv poj niam tuag ces kuv taw kiag poj niam kev na. Txog tej roob txog tej thaum ua noj ua haus ces me koj niam, thaum es wb nim ua noj ua haus tej chaw no es wb nim ntov lawm hav zoov ntsuab lawm pes tsawg tus, es hnub no kuv coj koj wb los them nuj them nqi them teb them taw, wb mam li mus mog. Mus txog toj kab tshaib dawm toj no, toj kab ntsis dawm kab no los kuv ev koj, tsis tas peb rau kho maj kho los kuv ev koj kiag xwb, wb mus xwb ntag. Tej no kuv nug kuv txiv tias puas kho tau, kuv txiv tias kho tsis tau. Yog kho tsis tau ces peb mus ntseeg qhov uas yus rov qab thov tau Vajtswv rau. Kuv pheej xav li no hais tias peb twb ntseeg Vajtswv lawm, yog thaum peb cov no ib tug twg, yus tej txij tej nkawm ib tug twg ncaim lub ntiaj teb no lawm, cia xib hwb lawv tuaj muab Vajtswv txoj lus txhawb tus tseem muaj txoj sia nyob, cia pawg ntseeg tuaj hu nkauj txhawb cov tseem muaj txoj sia nyob. Tus txiv yog tus hu txoj nkauj rau tus niam ntag. Koj niam, koj lawm lawm kuv hu txoj nkauj no rau koj ntag. Lawv hu rau kuv mas kuv hu rau koj ntag. Es hnub no peb yuav los mus tham txog txoj kev txij nkawm hais tias Neb puas tau kheev xav txog hais tias yog tag kis tsis muaj ib tug twg lawm ne, yus txoj kev hlub no puas muaj qab hau rau yus? Puas yog txoj kev hlub no yuav cia li nkim dawb? Peb ua neej ua txij ua nkawm los mus laus nkoos li no puas yog peb lam hlub xwb, puas yog peb lam dag xwb, lam dag sab nraud hais tias peb txawj sib hlub kawg, tab sis hauv yus lub cuab lub yig, hauv yus cuab yim neej, peb tsis txawj sib hlub li, twb tsis xav nyob li lawm. Tej zaum peb xav hais tias kheev lam wb lam sib hlub txog tag kis, tiam sis muaj qee tus twb xav tias yog tuag tau kheev lam mus tuag hmo no es txhob nyob txog tag kis. Lam ntseeg Vajtswv xwb, lub neej twb tsis xav nrhiav Vajtswv tiag tiag. Ib tsam tuaj pe hawm Vajtswv, ib tsam mus nrog luag ua lag quas tag, ib tsam tuaj nrog luag tuaj pe hawm Vajtswv ua txuj tsis haus dej haus cawv, tab sis ncaim hauv lub tuam tsev mus mas twb mus nrog luag haus dej haus cawv li lawm. Ces lub neej txij nkawm no peb puas sib hlub tiag tiag ces hmo no peb yuav kawm me ntsis txog lub neej txij nkawm. Es kuv yuav muab ib co lus piv txwv coj los tham mas kuv mam muab coj mus apply rau peb kev txij kev nkawm na, peb thiaj to taub. Es kuv yuav coj nej peb saib Vajtswv txoj lus, yog nej tsis nqa tuaj los tsis ua cas, peb cia li kuv coj peb saib xwb. Peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 23, nqe 27 txog 28. Matthew chapter 23, es peb saib ntawm nqe 27 mus kom txog 28. Nws hais li no hais tias, nej zoo ib yam li lub ntxa uas pleev hmoov zeb sib, sab nraud zoo zoo dawb paug, tiam sis sab hauv puv nkaus pob txha neeg tuag thiab tsw lwj ntxiag xwb. Nej lub siab phem ib yam nkaus li ntawd. Luag saib sab nraud luag xav hais tias nej yog neeg zoo, tiam sis hauv nej lub siab puv nkaus kev txhaum thiab kev dag. Peb thov Vajtswv tso yam peb mam kawm ua ke. Peb tus Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj pub sij hawm rau peb sawv daws tuaj rau hmo no. Peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze, cov nkauj cov muam, cov pawg ntseeg, cov tuaj lwm qhov tuaj, cov tsis tau paub koj los peb sawv daws tuaj nyob ua ke hauv no. Vajtswv, hnub no peb yuav txav los kawm txog lub neej txij nkawm, lub neej sib hlub li tus qauv uas koj pub peb los ua txij ua nkawm, koj pub peb los sib hlub tiag tiag li uas peb yog ib tse neeg tiag tiag uas yuav tsum los yog muaj txij muaj nkawm. Es Vajtswv, thaum peb yuav txav los kawm ua ke no, kuv thov koj nplig peb pab peb kom peb to taub. Ntawm Tswv Yexus koj lub npe peb thov, Amees. Peb saib Vajtswv txoj lus qhov no mas Tswv Yexus muab Vajtswv txoj lus qhov no los tham txog rau cov xib hwb cov Falixais thaum ub hais tias, cov thaum ub cov thawj coj thaum ub mas lawv muaj ib tug niag cwj pwm uas muaj ib tug duab rau sab nraud. Thaum lawv tawm plaws mus ua qhua, lawv tawm plaws mus qhia txoj moo zoo, lawv tawm plaws mus kav kiab kav khw mas lawv coj li lawv paub paub Vajtswv, lawv coj li lawv muaj muaj kev hlub, tab sis tiag tiag hauv lawv lub siab lub ntsws ces lub siab lub ntsws twb tsis muaj ib qho kev hlub li. Es Tswv Yexus tsis paub yog hais li cas Tswv Yexus thiaj muab piv rau ib lub niag toj ntxas, piv rau ib lub niag ntxa hais tias tib neeg txoj kev lim hiam zoo puab tam li lub niag ntxa uas lam muab xi mas pleev sab nraud kom tshiab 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 dawb paug kom tus twg los txhob ntshai, tab sis tiag tiag hauv tsw lwj ntxiag, tiag tiag hauv pob txha nkaus. Kuv nco muaj ib zaug kuv twb tham tham qhov no lawm. Muaj ib hnub niam xib hwb wb tau peb lub xyoos dhau los, kuv hais rau kuv poj niam hais tias kuv coj koj wb mus ua si nram Florida ib zaug. Hnov lawv cev cav hais tias Florida zoo nkauj kawg ne, wb mus rau nrad, wb mus noj txiv lam yai, wb mus noj txiv hmab txiv ntoo nrad pheej yig kawg, wb mus ua si nrad ib ob hnub wb mam los. Ces niam xib hwb wb mus txog rau nrad ncaj rau ib hnub uas yog hnub lawv tuaj muag khoom tom tab laj tshav puam, lawv tuaj muag txiv hmab txiv ntoo rau tod. Wb mus koom, wb mus saib, wb mus yuav ib co txiv coj los noj. Thaum wb mus txog tod pom ob niam txiv tuaj muag ib co lam yai, ib co uas txiv ntawd. Ces thaum wb mus txog tsis deb ntawd mas yeej hnov tus niam yeej muab tus txiv cem rau ub rau no li, zoo li tus txiv tsis paub hauj lwm. Ces tus niam nthe tus txiv rau no tias, muab lub thawv ntawv ntawm koj los rau kuv los mas niag tsov tom, niag taub hau loj. Cem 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 niag txiv ne, ces kuv hnov ces wb mus ze ze zus ces, cas tus niam muab tus txiv ntawd cem taub hau loj tsis muaj taub hau loj, ruam tsis ruam tsis muaj ruam li ne, cem sab tag npaum ces niag txiv cia li tsis paub ces khaws qhov los txhaum niag niam tas ces niag txiv cia li mus zaum tib pob. Ces niam xib hwb mus txog ntua ntawd ces tus niam txawm hloov loo ib co lus zoo zoo rau wb tham. Tuaj los saib seb puas nyiam mog. Saib mog, saib es saj os, saj tau mas. Saj es yog xis los mas yuav los mas no, tsis pheej pheej yig xwb os, wb de tshiab tshiab los xwb os, saib seb puas nyiam os. Kuv ntsia ntsia nws poj niam tias, ua cas koj yuav hloov lus sai ua luaj li. Puas tab koj twb nyuam qhuav cem koj niag txiv taub hau loj no, ntsia niag txiv taub hau tsis luaj koj lub sab, koj lub loj dua sas, ua cas koj yuav mus muab koj tus txiv cem sab tag npaum, wb los ti nkaus no ces koj tseem siv plees laj kiag. Mus ua ib tug neeg uas zoo tsis zoo li no, hais lus zoo tag npaum li lawm. Kuv thiaj xav txog Tswv Yexus cov lus no. Tswv Yexus thiaj hais txog cov lus no tias sim neej no peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv muab nqe lus no qiv los rau peb tom kev txij kev nkawm na. Tswv Yexus tsis yog hais rau kev txij nkawm, tab sis peb kev txij kev nkawm zoo puab tam li Tswv Yexus cov lus no. Sim neej no peb txhua txhua tus hauv no peb tawm rooj plaws mus ua qhua mas hu, zoo tshaj plaws tsis muaj leej twg piv tau. Twb tsis khuv sib ceg, twb tsis khuv sib nthe li ntag. Tab sis rov loo los txog hauv vaj hauv tsev mas xyov peb cov txiv neej no taub hau pes tsawg lub loj pes tsawg lub me li lawm, xyov poj niam pes tsawg tus ruam pes tsawg tus pluag li lawm. Mas sib cav sib ceg hauv lub cuab lub yig mas tsaus ntuj nti los tej laus hais tias lub ntuj dub mas paub nyob, neeg dub mas tsis paub nyob. Lub ntuj dub los yus tsis ntshai, tib neeg txawj lim hiam mas txaus ntshai tshaj plaws, twb tsis xav nyob txog tag kis lam mus tawm rooj plaws lam ua li tus neeg paub paub sib hlub tab sis tawm rooj plaws mas rag nkaus nkaus. Es Tswv Yexus thiaj muaj ib co lus mob mob txog txoj kev ploj kev tuag no los piv txwv ntag. Seb neb ob niam txiv hmo no puas yog qhov no xwb? Yog tias neb yog qhov no, hloov hnub no mus txhob ua ib zaug ntxiv. Tawm rooj plaws los yeej yog tus neeg ntawd, los txog hauv tsev los yeej yog tus neeg ntawd ntag. Peb cov ntseeg Vajtswv lawm, peb txoj kev txij kev nkawm peb yog lub teeb ci rau luag pom kev lawm tiag tiag ntag. Tsis yog lam dag hlub rau luag tej qhua, tiam sis hauv lub cuab lub yig mas tshuav sib nrauj, tshuav sib ntaus, tshuav sib tso li lawm xwb. Me nyuam twb yuav ua ntsoj ua ntsuag tiag tiag. Tab sis yus ho mus pe hawm ib pawg ntseeg. Kuv hais rau pawg ntseeg hauv peb pawg ntseeg kuv hais tias yog nej tuaj hauv peb lub church no nej twb npaj yuav sib nrauj ces txhob tuaj. Mus nrauj tas mam tuaj, txhob tuaj nrauj hauv peb lub church no ua rau peb txaj muag, ua rau peb kuam puas koob puas npe tias twb tsis sib nrauj ua cas mus kiag lawv pawg ntseeg no ces mus sib nrauj lawm. Qhov no tsis yog ib tug qauv. Tswv Yexus tham txog lub ntsiab tus cwj pwm no, Tswv Yexus hais tias peb ua txij ua nkawm los zoo li ntawd. Tsis txhob ua txij ua nkawm hais tias yus zoo ib yam li lub txa uas nim zoo zoo tawm rooj plaws mas nim dawb pwb paug rau tus ub tus no pom, tawm rooj plaws mas nim hais lus luag ntxeeb txhis rau luag tej saib, tab sis yus tus poj niam mas twb nyo taub hau saib tsis tau koj nrog luag tej tham li lawm. Yus tus txiv mas twb nyo taub hau saib tsis tau tus niam nrog luag tej tham li lawm. Rau qhov niag thaub ntawd mas lam caj, niag poj ntawd mas lam caj xwb, wb nyob tom tsev mas phem tshaj plaws, twb tsis muaj li nws hais ntawd ib zaug. Nej puas ntseeg li ntawd thiab? Nej cov no puas muaj cov zoo li ntawd thiab? Yog muaj, txhob ua li ntawd ntxiv lawm no. Txij hmo no mus tsev, peb hloov peb tus kheej tiag tiag, tsis txhob ua lub neej uas sab hauv tsw lwj ntxiag, es sab nraud mas ceev zam zis rau luag tej pom tias hnav zoo kawg, kawm ntawv siab kawg, muaj vaj muaj tsev loj kawg, ua hauj lwm siab kawg, tab sis lub cuab lub yig tsw lwj xuv rau ub rau no. Luag tej paub yus lub neej, luag tej ze paub lub neej tsw lwj xuv. Muaj ib khub xib hwb thiab niam xib hwb nkawd peb mus saib, mas nkawd cov me nyuam hais rau kuv tias, xwb Tshaj Lug, peb xav kom nej tuaj saib peb tas li xwb. Kuv tias ua cas nej thiaj xav kom peb tuaj saib nej tas li na? Rau qhov thaum twg nej tuaj mas kuv niam ua mov qab qab peb noj. Nej tsis tau noj lawm, wb thab tau noj a. Nej tuaj txog lawm kuv niam tias muaj qhua tuaj ne, kuv niam qab ces peb tau nrog nej noj. Niam xib hwb puas yog li tiag na? Niam xib hwb luag luag ne. Peb cov no zoo li ntawd lawm, muaj qhua tuaj mas hais lus zoo xuv li cheb qab vaj tsib taug tu kom zoo rau qhov qhua yuav tuaj no mas sib txib mas hais lus mas tsis pub ntshav li. Lub neej tiag tiag yog zoo li lub neej dag ntawd tiag no li ntawd na, tsis muaj teeb meem li na. Tab sis lub neej tiag tiag tsis yog lub neej ua si. Peb txhua txhua tus txij nkawm hauv no zoo li peb lub neej tiag tiag, nws nyob nws ib qho. Lub neej peb ua rau luag tej pom yog ib lub neej ua movie no nkaus xwb. Ua kom luag pom es luag quaj tias neb txawj sib hlub kawg, ua kom luag pom luag quaj tias neb txawj sib to taub kawg. Tab sis tiag tiag, ob neeg uas ua txuj ua dag ntawd tseem sib nrauj sai tshaj cov ua niaj hnub ntshaw. Es Vajtswv txoj lus Tswv Yexus thiaj piv txwv txog txoj kev txij kev nkawm mas zoo ib yam li tus tib neeg uas hauv lub siab lub ntsws no lwj tag lawm. Yog neb yog txij yog nkawm hauv neb lub neej no lub siab lub ntsws twb lwj tag lawm ces hlauv hnub no mus vaj mus tsev tsis txhob ua li no ib zaug ntxiv li lawm. Yus kav tsij hlub yus tus txij tus nkawm tiag tiag, yus hlub yus tus txiv tiag tiag, yus hlub yus tus poj niam tiag tiag, tsis txhob yog dag rau luag tej pom xwb, vim neb tsis paub hais tias xyov tag kis leej twg yuav tso leej twg tseg. Xyov tag kis puas muaj txog tag kis. Ces xib hwb tham tham pem ua si, nws hais rau kuv hais tias yog tsis muaj kuv mas nws yuav muab wb cov tsev muag mas nws yuav los nyob puag tes puag taw mas xaj zaub mov tuaj noj lawm xwb ntag. Noj tsis tau tag xwb mas twb tuag lawm hais li. Es kuv ne, kuv tias kuv mas yog tsis muaj koj mas kuv muab wb tej tsev muag li koj hais thiab mas kuv yuav mus nyob puag tim Nplog teb. Mas kuv yuav mus puag tid mas kuv yuav mus thov saib puas muaj tej yim Hmoob nws muaj cov tsev xab nab nyob puag pem hav zoov es muaj tej tus dej ntws nto nram qab tsib taug es kuv mus thov saib lawv tej qaib tej npua xwb ntag. Thov dawb xwb kuv yuav kuv zaub kuv mov kuv noj kuv li ntag, kuv tsis pub lawv them kuv, lawv tso kuv tau mus nyob li ntawd. Kuv mus nyob twb ywm ua tha zais mus nyob ntsiag to li ntawd txog hnub uas kuv tuag kuv lawv koj qab los xwb ntag. No tham pem ua si li ntawd, kev txij kev nkawm ces muaj qee tsam ces pheej tham. Neb puas tau tham qee yam neb tham txog neb txoj kev sib hlub? Koj niam koj txiv, yog tsis muaj tag kis lawm koj puas cov kuv? Yog tsis muaj tag kis lawm koj puas quaj? Yog tsis muaj tag kis lawm koj puas khuv xim? Sib hlub na, vim peb ua neej tsis paub txog tag kis. Hlub li yuav tsis muaj tag kis. Amelikas lawv muaj ib lo lus hais tias ntseeg Vajtswv cuag li yuav tsis nyob txog tag kis, rau siab khwv noj khwv haus cuag li yuav nyob mus ib txhis. Txhais hais tias wb rau siab khwv ntag, wb yeej yuav nyob mus li ntag, khwv tuaj nthi, tiam sis ntseeg Vajtswv los wb yeej ntseeg Vajtswv tiag tiag thiab ntag. Yog tag kis wb ncaim lub ntiaj teb nrog Vajtswv nyob ntag, yog tag kis wb tsis tuag wb muaj kiag ntag. Lawv siv tus formula no los ua neej rau lawv kev txij kev nkawm rau lawv lub neej. Muaj ntau zaus peb kev txij kev nkawm peb hnov qab qhov no li lawm. Niam siv zog khwv los txiv zaum twb pob kov ke xwb tsis mob siab. Txiv ces tsuas yog hu phooj hu ywg, hnub no tos nco ces twb caij tsheb twb mus tom pas dej yuav mus nuv ntses xwb, niam twb cheem tsis tau. Es twb tsis paub tias khwv tsam tag kis yuav noj dab tsi. Es koj txiv koj niam, hnub no wb mus ntseeg Vajtswv lawm ces hnub no mus ntshaw los mus pe hawm Vajtswv, lwm lub as thiv mas muaj, txhua txhua lub as thiv li muaj. Es yog tag kis tsis muaj neb ne, neb puas tau nrog Vajtswv nyob? Es yog tag kis neb tseem nyob ne, neb yuav noj dab tsi? Es peb kev txij kev nkawm hlub no, sib hlub yam tsis nyob txog tag kis, es yus yuav ua li cas? Muaj ntau zaus peb pheej xav li no hais tias txoj kev txij kev nkawm, ua cas nim no yus ntsia luag tus pheej zoo dua yus tus, nim no yus ntsia luag tus zoo nkauj zoo nraug tshaj yus. Muaj ntau zaus kuv hais rau kuv poj niam wb yeej tham txog qhov no. Peb ua neej nyob ua txij ua nkawm mas yuav tsum hlub yus tus poj niam, yuav tsum hlub yus tus txiv es yus tus txiv thiaj zoo nraug, yuav tsum hlub yus tus poj niam, yus tus poj niam thiaj zoo nkauj. Luag tus poj niam zoo nkauj vim lawv hlub lawv tus thiaj zoo nkauj, lawv tus txiv zoo nraug vim lawv saib taus lawv tus txiv, lawv tus txiv thiaj zoo nraug. Es yog coj li koj coj, coj li peb coj no xwb ces txawm peb mus yuav cuaj tus kaum tus, yuav tus uas lawv ntxhuav kiag, yuav tus robot kiag los ob peb hnub koj yuav muab nws lub niag remote ua pawg li lawm, peb yuav control tsis tau. Peb mus yuav cov TV uas 80 inch los ob peb hnub pawg lub remote li lawm ces lub niag TV 80 inch tsis muaj qab hau dab tsi li lawm. Mus yuav lub niag Universal los yeej tsis npaum li lub original uas nrog lub TV ntawd los. Es yus kev txij kev nkawm zoo puab tam li ntawd. Yus yuav tau lub original los yog koj tsis hlub, yog koj txawm yuav lub twg los yuav tus twg los los txawm los ib los pua rau ntawm koj txhais tes rau qhov koj tsis pov hwm kom rau qhov nws zoo nkauj tau. Es peb ua txij ua nkawm peb yuav tsum hlub peb tus poj niam hlub peb tus txiv yam tsis muaj txog tag kis tiag tiag, vim nws yog tus uas yus hlub nws, nws thiaj zoo nkauj. Yog nej sim mus hlub nej tus poj niam, nej sim mus tsev nej mus hlub nej tus txiv ne, kaj ntug tag kis nej pom nws zoo nraug tuaj, kaj ntug tag kis nej pom nws zoo nkauj tuaj. Es nco ntsoov hais tias qhov nws tsis zoo nkauj vim koj tsis hlub. koj tsis pab nws. Qhov nws tsis zoo nraug koj tsis txhawb nws, koj tsis txhawb. Thiab cov niag txiv neej no mas nws zoo li no, txawm nws zoo li kuv no xwb los yeej ntshaw meej mom kawg. Koj tus txiv los zoo, yug los ua ib zaug txiv neej mas ntshaw meej mom, ntshaw kom luag qhuas, thiab tsis muaj leej twg qhuas nws ib los li, tshuav koj nws thiaj tuaj yuav koj los qhuas nws xwb, koj tseem los tus ntxiv thuam nws tib si thiab. Rov sab nraud thuam xwb twb txaus, tseem muaj ib niag thuam yus nyob hauv tsev. Tus niag hauv mas tus niag thuam yus tas li li, mob tshaj plaws li. Vajtswv txoj lus tias yus tus niag yeeb ncuab tias yus tsev neeg ntag. Thib tias kuv yuav kuv poj niam los twb kuv yuav los pab qhuas kuv tias kuv ua tau tej yam no thiab no los. Muaj ntau zaus niam xwb wb kho tsev mas yus kho tas yus twb xav tias nws los pom mas nws yuav qhuas no, nws los pom nws tseem cem nws tsis zoo kom muab rhuav thiab. Qau zog tshaj plaws, tus nraud tuaj tus nraud twb tsis tau pom qhov phem li twb pom li thiab lauj. Ces peb ua txij ua nkawm peb yuav tsum sib hlub tiag tiag, hlub li tsis muaj tag kis tiag tiag, hlub kom nws zoo nkauj, hlub kom nws zoo nraug tiag tiag li ntag. Nws thiaj tsis muaj leej twg pom nws, tsis muaj leej twg paub nws lub neej, nws thiaj yuav koj kom koj paub ntag. Koj paub nws lub neej lawm koj yuav tsum hlub nws txhawb nws. Koj paub nws lub neej lawm koj yuav tsum support nws txhawb nws tuaj nti xwb ntag. Txawm nws twb ua qhov twg yuam kev los ua zoo qhia nws xwb, txhob cem nws. Txawm nws mus tom tej luag tej cem nws tias nws dab tuag tsis zoo nkauj los koj yuav tsum hais rau nws tias txhob quaj, koj zoo nkauj tshaj li, lawv tsis to taub xwb. Koj mas yog tus zoo nkauj tshaj plaws, yuav tsis muaj koj hnub twg kuv taw kev cia ntag ho coj koj. Hlub nws kom nws zoo siab, nws so nws lub kua muag nws rov qab zoo nkauj tuaj. Tej zaum peb cov ua txiv mus txog tom tej tsis muaj leej twg qhuas peb los, yus tus niam nej yuav tsum qhuas nws. Lawv hais ib zaj kwv txhiaj hais tias sim neej no, me koj txiv, kuv muaj hmoo kawg kuv tau koj, koj niam niaj hnub mus ua txiv qeej txiv nruas ib tej tau tas nyuj tas npua noj, yog muaj koj. Es txawm koj tsis txawj ua txiv qeej txiv nruas los koj mus ua tshwj kab ib niam tau nqaij noj. Es tus niam nim teb kiag hais tias koj txiv, tus txiv nim teb kiag rau tus niam tias koj niam, kuv ua koj tsaug mog, txawm koj yog ib leej niam koj zoo tiag tiag li tej twb zoo npaum koj, koj niam txawj ua niam ua mov ib tej tau mov noj thiab. Txhais tau tias lub ntees ntawd mas ob niag niam txiv no niam mus ua niam ua mov txiv mus ua tshwj kab no. Peb Hmoob ces niam tshwj kab thiab niam ua mov ces niam ua xuab tshaj plaws, niam ua lawv saib qis tshaj plaws yog. Tab sis nkawd kuj zoo siab kawg tias nkawd tau ua tshwj kab thiab niam ua mov mas nkawd tsis tshaib tsis nqhis li thiab. Sib hlub npaum li ntawd ntsia ntsia cas xav ua tshwj kab thiab lawm yog qhuas mus ntawd. Ntsia ntsia los kuj xav ua niam ua mov thiab lawm yog sib hlub mus ntawd. Yog yus tsis txawj sib hlub ces yus tus poj niam txawm tau ib tug senator los ntshe yuav tsis muaj tes xav ua senator. Ua senator niag txiv muab thuam mus li ntawd. Tau ua senator tus niam muab thuam mus li ntawd, ces tsis xav ua, ua tshwj kab xwb lauj. Ntshaw thiab, peb sib hlub na mog, sib hlub kom yus lub neej tsis paub tag kis leej twg yog tus yuav sub tso leej twg tseg. Sib hlub tiag tiag. Vajtswv pub peb los ua txij ua nkawm, Vajtswv xav kom peb muaj lub neej sib hlub, kom luag thiaj tau kom peb pom peb yog lub teeb ci, lawv pom peb zoo nkauj zoo nraug. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg pom peb zoo nkauj zoo nraug lawm, tsuas yog cov sab nraud pom peb tseem zoo vim peb muaj Vajtswv es peb txawj sib hlub tiag tiag tsis yog dag. Tawm nraud los yeej zoo li ntawd, los txog hauv lub vaj lub tsev los yeej zoo li ntawd, qhov no thiaj yog qhov zoo nkauj zoo nraug tiag tiag, tsis muaj ib qho dag. Thiaj tau kom peb tsis tau paub Vajtswv los ib hnub yog sib nrauj pes tsawg tus los tsis txhaum leej twg. Tab sis peb cov ntseeg Vajtswv no, tsheej niaj tsheej xyoo kom tawm xyoo sib nrauj ib khub xwb mas txhaum sawv daws tag nrho. Luag muab coj mus hais rau peb cov tuaj hmo no mus tsev sib hlub no, nej sib hlub tiag tiag, tsis txhob yog yus lam ua yus lub neej lam dag xwb. Kuv xav txog, kuv nqa ob peb daim nyiaj dag tuaj qhov no thiab. Nyiaj dag xwb tsis nyiaj tiag, nej txhob to taub tias no nyiaj tiag no na. Tab sis kuv paub tias nej cov deb deb nej tsis pom yog, tab sis nej to taub. Daim nyiaj no mas txawm nyob sab twg rau koj pom los koj yeej to taub tias nyiaj yom, puas yog? Nej puas nkag siab ntawd? Txawm yog nej pom sab no los nej yeej paub tias daim nyiaj sav. Nej pom sab no los nej yeej paub tias nyiaj sav. Mas peb kev txij kev nkawm zoo li ntawd na. Kev txij kev nkawm mas luag tej laus niaj txij piv txoj lus hais tias niam khwv hauv es txiv khwv nraud. Txiv khwv tau 10 es niam pab txuag tsib es neb noj tsib, es muaj ib hnub es neb lub neej thiaj li yuav nto tsib, es neb lub neej thiaj li yuav nto tsib, es neb lub neej thiaj yuav txwm txiaj rau thiaj tau kom peb qhuas, thiaj tau kom peb pom luag ntsib los luag thiaj xav qhuas tias neb yog ob niam txiv uas txawj ua lub neej zoo tiag tiag. Mas zoo puab tam li daim nyiaj no. Lawv pom sab no los lawv yeej paub tias sab no yog sab txiv, sab no yog sab niam, tab sis nkawd yog txij yog nkawm. Thaum peb lub neej txij nkawm plam lawm ces peb zoo pob tam li daim nyiaj no uas lawv pom sab no ces lawv paub tias yog nyiaj, tab sis yog lawv pom sab no ces lawv tsis paub tias yog nyiaj. Lawv saib yog zoo li daim ntawv xwb, lawv tsis paub tias yog nyiaj li lawm. Yog neb lub neej neb tsis txawj tuav neb lub neej tiag tiag, neb muab neb lub neej sib faib sib nrauj, ces zoo pob tam li daim nyiaj uas ib sab yuav tsis yog nyiaj lawm. Lawv pom koj lawv paub tias koj yog niam tshaj lug los mas, tab sis thaum lawv tig kiag sab no ua cas ho pom yog tshaj lug, tab sis tig kiag sab no cas ho tsis yog niam tshaj lug lawm. Lub neej kev txij kev nkawm zoo li no. Es neb nco ntsoov hais tias neb txoj kev txij kev nkawm yuav tsum sib hlub tiag tiag kom neb zoo li daim nyiaj uas lawv pom neb lub neej pom sab twg los yeej yog neb yog txij yog nkawm tiag tiag. Yeej tsis muaj ib qho yuav xoom xais tias tsam neb lub neej yuav muaj ib sab npleeg ib sab yog nyiaj ib sab tsis yog, neb tsis muaj qhov twg pw ntawd. Neb zoo puab tam li thooj nyiaj thooj kub uas lawv pom sab twg poob ua ke los nyiaj sav, pom sab twg poob ua ke los yog nyiaj sav. Tiam sis yog yus tsis txawj sib hlub, yus sib nrauj sib tso rau tej me nyuam ua nrauj tso ces yus poob rau hauv kev ces luag pom sab no los nyiaj mas tab sis yog tig kiag sab no tuaj na, o, tsis nim yog, tsis yog nyiaj sav, daim niag ntawv xwb sav. Es peb sib hlub na, mus tsev hmo no mus sib hlub, hlub tiag tiag vim peb tsis paub tias peb lub neej yuav nyob puas txog rau tag kis tiag tiag. Peb yuav tsum sib hlub tsis to taub tiag tiag. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 7. 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 7 hais li no hais tias, tus txiv thiab tus poj niam ib leeg tsis txhob cais ib leeg chaw pw, ob leeg yuav tsum nyob ua txij ua nkawm. Vajtswv txoj lus qhov no qhia txog peb ua txij ua nkawm. Mas Vajtswv txoj lus qhia hais tias thaum Vajtswv pub peb los ua txij ua nkawm mas peb tsis txhob cais chaw pw no. Yog peb muab peb lub chaw pw ntawd cais, thiab Vajtswv txoj lus hais tias yog peb chim los txhob chim kom txog thaum tsaus ntuj no na. Txhob chim tas hnub li. Yog thaum peb chim tsaus ntuj no ces peb ua txij ua nkawm nim no mas peb muaj teeb meem tshaj plaws mas muaj teeb meem qhov peb ib nyuag chim tam sim no mas chim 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 mus txog rau 11 moos tag hmo na. Nej puas paub yog thaum yus chim txog thaum ntawd yus yuav ua cas? Cais chaw lawm ntag, yuav pw nram sofa lawm no na. Tus niam dua hauv txaj, tus txiv pw nram sofa xwb ntag los tsis xav mus rau qhov yus tseem npau taws, yus tseem chim ces yus pw li ntawd ces thaum yus pw li ntawd ces yus yuav muaj teeb meem. Yus pw li ntawd ces yus yuav muaj kev nyuaj siab. Yus pw li ntawd ces yus lub neej yuav plam yuav puas rau qhov yus pib cais hmo ntawd. Vajtswv txoj lus tias chim npaum cas los thaum tsaus ntuj mas los ze zus ze zus los. Tsaus ntuj zus mas yuav tsum los ze zus ze zus ces txoj kev cai pw ces ob leeg mus pw kiag ua ke lawm, mus pw ib txaj lawm na, txhob cais chaw na, yuav tsum pw ua ke na. Mas lub neej txij nkawm thiaj muaj qhov sov siab. Yog lub neej txij nkawm tsis pw ua ke, muab cais chaw mas tsis pw ua ke mas tsis tau. Kuv xav txog thaum peb tseem hluas hluas no mas, kuv ntsia nej thiab peb mas lub neej thaum yus hluas hluas mas tsw qab xuv li yus mas yus tau mus tuav hluas nkauj tes ib teg thib xwb mas yus mas zoo siab tsis zoo mas. Kuv nco thaum kuv tau tuav niam xwb tes ib thib xwb mas kuv zoo siab tau ob peb hnub nkaus lawm. Yus zoo siab tiag tiag, zaum no kuv tib kov ntxhais xwb mas kuv zoo siab xuv li ces kov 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 ces thov kov tes ces kov mus deb zus deb zus deb zus, yus thiaj li tau los sib swm ces thiaj tau los ua txij ua nkawm. Ces thaum tau los ua txij ua nkawm mas yus pw lub nyuag txaj ti ti xwb los cas yuav txaus ob leeg pw li rau, yeej pw yeej tsis hnov mob qhov twg, tsis hnov kub, tsis hnov ntaiv, tsis hnov sov, tsis hnov no li. Tawm hws lug los yeej tsis hnov ua cas li ntag, yeej tias ok xwb ntag. Lub niag txaj ti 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 luaj lub niag rooj peb zaum no xwb tab sis ob leeg pw saud mas txaus nkaus li ntag. Thaum peb pw tim lub ob daim nruab xwb los yeej txaus nkaus lub pw. Nim no mas lub txaj mas lub loj tshaj plaws li. Txawm tsis pw ua ke, txawm pw ua ke saum lub txaj los lub txaj mas yuav tsum yog lub loj loj lawm mas niam tij niam puas tau txiv twg tig txiv puas pem mas sim no ib nyuag txav ti xwb mas txav tau ti yog koj kub dhau lawm, koj sov rau lawm, txhob txav ti ti. Twb vov tsis tau pam ua ke lawm thiab, mus ntau zaus mas niam vov txiv muab thuam tawm lawm, txiv muab vov niam muab tshem tawm li lawm ces txoj kev sib hlub no twb plam zuj zus, twb sov siab tsis taus li los zuj zus lawm ces lam niaj hnub mus tshawj tag kis kaj ntug koj niam koj txiv sawv los wb mus tshawj no, mus ntau zaus ces nws txiv tias koj mus koj, kuv tsis mus kuv tsis khoom, tiag tiag twb npau taws nag hmo los. Hnub no koj mus tshawj wb mus tshawj, koj mus koj, koj txiv kuv tsis mus, twb npau taws nag hmo. Es muaj ntau zaus nej cov niam lo lus no thov txim, yog kuv hais tsis pib pib kaum los nej txhob xav. yeej paub tias cuaj moos rau saud lawm yuav tsum pw sab. Tej kov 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 npaim ob moos niag txiv tsaug zog tas li, qhaj li ntawd plaub tsib hmos, qhaj tsheej li koj cia li ua neej nrog fev tas li. Es lub neej kev txij kev nkawm yuav cia li sib ncaim li no li lawm. Es yus lub foos pawv mas sawv tsees mas nrhiav tus cuaj nws tsis tig, niaj saib niag txiv puas tseem ciaj los tuag lawm, nrhiav yus lub foos nkaus. Kuv lub foos rau twg lawm, kaj ntug kiag mas tig saib yus ua txuj ua qhov muag qab sab mas nws tiam sis nyo rawv nws lub foos yog saib dab tsi ua tej tso dag saib lawv tas yog mov ntses dej xwb koj tsis tau noj dua los tas mov ntses dej no wb muaj ntau. Cov mus saib cov no, yus txoj kev txij kev nkawm plam zuj zus, lub ntiaj teb no yuav los mus nyob nruab nrab ntawm yus ob niam txiv txoj kev txij kev nkawm. Hmoob tham ib zaj paj lug li no hais tias, yus tseg qoob peb hnub yus tsis mus nthua ces qoob yuav hlob nrog nroj nrog pos. Yus tseg poj peb hmos tsis nrog pw ces poj yuav mus nyob nrog zej nrog zos. Txhais hais tias yus ua qoob ua loo es koj tseg peb hnub koj tsis mus nthua ces koj mus txog ces qoob loo fab tsis fab. Tej qoob tej loo no hlob nrog nroj nrog pos, koj mus nthua mas nyuaj tiag tiag thaum no. Koj xum mus nthua thaum tsis tau hlob los koj mus nthua thaum twb hlob tas li. Yus nthua nyuaj tshaj plaws, mus dob nroj mas nyuaj tshaj plaws, dob nroj tau zaub tib si nrog li na. Es poj niam yus kev txij kev nkawm los zoo li ntawd, yus tseg peb hmos rau saud tsis nrog pw ces ib leeg ces poj niam cuav zos li ntawd ho. Niaj hnub mus cuav zos rau ub rau no li ntawd ho. Ua cas ib txwm twb tsis mus cas nws thiaj mus na, qhov fev heev dhau. Sib hlub tiag tiag, yus Vajtswv pub neb los ua txij ua nkawm, neb muaj cai sib hlub, neb muaj cai sib pab, vim twb tsis paub tias tag kis leej twg yuav ncaim leej twg tsis paub. Yog tag kis neb tseem nyob muaj noj muaj haus rau rau siab khwv, yus lub neej tsis txaus li. Yog tag kis ib tug ncaim lawm tsis tu siab, yus sib hlub txaus, yus yeej hlub nws txaus. Es peb ua txij ua nkawm peb yuav tsum muaj tus qauv no, muaj tus qauv sib hlub tiag tiag, muaj tus qauv uas yuav tsum txawj to taub li no tiag tiag. Nej puas tau muaj ntau zaus nej mus taj laj lossis nej mus ua hauj lwm los na? Yog nej tsis muaj los tsuas cas nej muaj no los nej teb twj ywm hauv nej lub siab tias muaj thiab. Yus ua hauj lwm ib hnub los txog tsev es tus nyob hauv tsev nws tsis ua mov tos yus na yog? Tus nyob hauv tsev tsis ua dab tsi tos los txog ntua tsev, koj tshawb tsuag tsuag tej nyuag lauj kaub tais diav tsis muaj dab tsi noj, koj fiam li cas na? Tshaib plab heev lawm. Ces thaum no ces koj lub hlwb rov qab vam kiag no tias mus noj mov tom lab no xwb yog li ntawd. Rau qhov kuv sab hauv lawm ces yog koj tsis npaj hmo tos ces wb mus noj mov tom lab na, wb mus restaurant. Zoo li ntawd na, peb kev txij kev nkawm zoo ntawd tiag. Yog koj mus ua hauj lwm ib hnub los txog tsis tau zaub mov hauv tsev noj ces kawg mus qhaub lab xwb na. Ces qhaub lab ntau ces yuav txom nyem, yeej tsis muaj nyiaj npaum, yuav txom nyem na. Kev txij kev nkawm zoo puab tam li ntawd os. Kev txij kev nkawm yog tias tshaib plab thaum twg los tsis tau noj ces noj sab nraud xwb tiag, yuav tau pes nrhiav sab nraud noj li tiag. Ces muaj ntau zaus ces peb lub neej puas, nim no peb sawv daws tej txij tej nkawm puas rau ub rau no zuj zus tuaj yog vim peb tsis txawj sib hlub tsis txawj xav. Yus tsis xav txog yus tus txij tus nkawm yus yuav thaum luag luag, yus yuav thaum zoo zoo, yus yuav thaum yus nco nco, yus yuav thaum lub ntiaj teb ua zaug kais ntawd, yus tsis nco qab xav txog qhov ntawd. Es yus muab cais txaj cais chaw ces yus tsis nrog ua txij ua nkawm ces luag nyob ntev mus ntev tuaj ces luag cia li nyob tsis tau li ntawd ces luag yuav mus nrhiav zaub nrhiav mov sab nraud noj, luag yuav mus qhaub lab noj. Lub neej txom nyem, sib hlub tiag tiag, txhob pub lub neej puas vim tsis paub txog tag kis. Es sib hlub yus lub neej tsis paub txog tag kis. Peb Hmoob hais txog txoj kev txij kev ntsuag txij ntsuag nkawm. Lo lus tias ntsuag txij ntsuag nkawm no mas ib tug tuag nrog ib tug tseg. Tab sis nim no peb ua ntsuag txij ntsuag nkawm mas tsis yog ib tug tuag nrog ib tug tseg lawm na, yog ib tug tsis hlub ib tug xwb. Ob leeg tseem muaj txoj sia nyob rau ntawd tab sis cia li tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm. Nej puas ntseeg qhov ntawd mas? Cia li tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm vim ib tug twb tsis hlub ib tug, ib tug twb tsis pab ib tug lawm, lam ua lub neej tias lam ua rau, lam ua cav lwj sib rau tej me nyuam, vim muaj tej me nyuam es lam ua lub neej li ntawd rau tej me nyuam xwb, yus twb cia li ua ntsuag txij ntsuag nkawm los ntev heev li lawm. Kuv tsis paub nej cov no puas tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm. Kuv ntseeg tias neb lam tuaj hmo no xwb, neb lub neej ua ntsuag txij ntsuag nkawm xyov twb ua tau tsawg xyoo lawm, xyov neb twb qhaj tau tsawg hmo los lawm, xyov neb twb tsis sib hlub tau tsawg zaus los lawm, xyov neb twb quaj pes tsawg pluas los lawm, xyov lub ntuj tsaus neb quaj pes tsawg pluas mam kaj ntug. Nag hmo niam xib hwb wb pw tom hauv thiaus tod wb hnov ob niam txiv dub sib ceg los wb lub sab tod npaim 2 moos. Tus niam mas cem tus txiv mas kuv tsis kam tham qhov ntawd rau nej, kuv paub tias tus niam tsis ua siab qhov ntawd ntag. Cem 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 kuv tsa poj niam kaum ob hnub txog sib cem rau ntsaws pob ntseg no poj niam tham txhob tsis, tsam no sib cem ces koj yeej tau taub mas, ces twb sib cem tau ib ob moos li no na yog. Es peb ua neej peb los ua txij ua nkawm, es peb yuav tsum sib tau taub, peb yuav tsum sib hlub, es peb lub neej thiaj tsis tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm mus cov kwv tij, cov niam cov txiv. Tsis txhob cia ib tug tuag tso ib tug tseg, luag mam hu tias neb yog ntsuag txij ntsuag nkawm. Tab sis cia tas neb twb tsis tau tuag neb tseem yog ntsuag txij ntsuag nkawm. Kuv pheej tham txog qhov no heev li, kuv rov qab muab tham rau nej dua. Thaum twg kuv tham qhov no mas kuv yeej tau tsis tau kuv lub kua muag. Kuv hnov zaj story no los tau li ze 10 lub xyoo los lawm. Thaum 10 lub xyoo ntawd wb tus ntxhais ntxawm nyuam qhuav muaj 10 xyoo xwb. Thaum kuv hnov zaj no mas kuv ntsia kuv tus ntxhais ntawd mas kuv ntshai heev li, kuv ib ce tshee na xwb kuv ntshai. Muaj ib tug me ntxhais hu ua Paj Tshiab. Tus me ntxhais Paj Tshiab no nws ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj kawg, nws kawm ntawv keej heev. Nws lub zeem muag, nws lub hom phiaj yog nws yuav kawm mus ib tug doctor kho tib neeg lub siab. Mas nws kawm ntawv mas nws kawm keej kawg, nws ib tug me ntxhais kheev kheev tham thiab nws ib tug zoo zoo nkauj thiab nws ib tug tham tham nrog tej laus nyiam nyiam tham pem kawg. Nws muaj muaj ib co phooj ywg ib yam li nws thiab. Tus me ntxhais Paj Tshiab no nws hnub nyoog yog 12 xyoos yuav mus rau 13 xyoos thaj tsam ntawd. Mas nws muaj lub zeem muag mus kawm ntawv mas nws yuav kawm mus ib tug doctor kho tib neeg lub siab. Ces muaj ib hnub nws kawm ntawv mas cov doctor nas khu yeej xa cov report los rau nws niam thiab txiv tias neb tus me ntxhais no mas kawm ntawv keej heev na. Kuv ntseeg tias nws tsis tau muaj 18 xyoo xwb nws twb graduate na. Mas peb twb muaj cov scholarship txaus yuav muab rau nws coj mus kawm txuas ntxiv lawm na. Mas nws kawm ntawv keej heev, nws lub zeem muag nws qhov goal yog nws yuav mus ua ib tug doctor kho tib neeg lub siab. Mas yog li no kuv xav kom neb ua niam ua txiv, peb cov nas khu xav kom neb support neb tus me nyuam. Tus me ntxhais, tus me ntxhais mloog mloog lus, nws mus kawm ntawv los txog nws pab nws niam nws txiv ntxuav lauj kaub tais diav ua noj ua haus, tu tej yau, nws cia txawj ua ib tug me ntxhais zoo zoo mloog mloog lus kawg. Nyob nyob muaj ib hnub nkawd sib ntaus. Nkawd ob niam txiv muaj ib qho lus me me ais xwb, nkawd tsis txawj sib hlub, nkawd tsis txawj kho, nkawd sib nrauj. Thaum sib nrauj tag ces tus me ntxhais Paj Tshiab no mus nrog leej txiv nyob. Nej puas paub cov me nyuam ntsuag mas nws tsis yog nrog leej txiv xwb, tej lub weekend nyob tom leej txiv, weekday nyob tom leej niam. Tus niam mus muaj ib tug txiv tshiab, tus txiv mus muaj ib tug niam tshiab. Thov txim yog kuv hais txog niam tshiab txiv tshiab kuv tsis xav ntsia tuaj rau nej, kuv mam tig tom no tham txhob yog kuv saib nej, es thiaj tsis raug peb leej twg. Tab sis nej ho yog tus twg tus ntawd no los kuv thov nej hlub nej tus me nyuam uas yog txiv tus los yog niam tus ib yam li yog nej tus, rau qhov nws tsis qiv koj lub plab yug tab sis nws yog tus yuav los tu koj yav no, koj hlub nws. Thaum tus me ntxhais Paj Tshiab no mus nrog nws txiv nyob ces nws plam txoj kev kawm ntawv zuj zus, niam tsis hlub. Nws tsis tau txais nyiaj txiag puv npo, nws tsis tau txais kev hlub puv npo lawm. Nws pib qhaj tsev kawm ntawv, nws cov report tom tsev kawm ntawv los nws cov khab nees pib poob, nws pib nyob hauv txaj tsis tshua tawm zuj zus. Muaj ib hnub nws cov maum khub tuaj yaum nws hais tias hnub no koj nrog peb, peb mus thaij duab ua si pem tim vaj paj, peb mus thaij duab ua si. Nws yog ib tug me ntxhais uas nws tsis xav pub leej twg paub tias nws nyuaj siab, es nws cia li nrog nws cov maum khub no mus. Thaum lawv mus txog rau tom tab laj tom pab nroj, lawv tawm mus rau hauv Minimart Market, lawv mus yuav cov snack noj, lawv mus yuav, nws tsis muaj nyiaj, yav tag los nws muaj nyiaj heev li, nws yuav pub nws cov phooj ywg noj, tab sis zaum no nws tsis muaj nyiaj, nws mus sawv ib cag noj ntiv tes ntsia, nws cov phooj ywg pes khaws tsuag tsuag ib co snack zom zaws los, muaj ib tug los hais rau nws tias, He Paj Tshiab, cas koj tsis yuav, koj tsis muaj nyiaj los? Yog koj tsis muaj nyiaj kuv mam yuav rau koj es koj yuav koj khaws dab tsi koj nyiam qhov twg koj khaws. Tus Paj Tshiab nws cover nws tus kheej zoo zoo, nws tias, Kuv muaj nyiaj kawg tab sis kuv tsis tshaib, nej kav tsij yuav, kuv tsis tau tshaib kuv thiaj tsis yuav xwb. It's okay, thank you. Es nej yuav nej saib nej mam li them, kuv ua ntej mus rau nraum tsheb lawm, kuv nyob rau tom nej. Thaum nws tawm, me ntxhais Paj Tshiab tawm nraum tsheb, nws mus nram qab tsib taug lub tsev, nram qab tsib taug nws mus zaum, nws tsa suab los, nws quaj tias, Kuv niam kuv txiv, neb nyob qhov twg? Cas neb tsis txawj sib hlub, neb ua rau kuv txom nyem siab ntsws. Nws quaj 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 tag, nws so nws lub kua muag, Nws rov qab los nrog nws cov phooj ywg mus thaij duab ib hnub, nws hnov nws lub plab mob mob ntsim ntsim kawg, tab sis nws ua siab ntev thaij nws cov phooj ywg rau ub rau no. Ib hnub nws tsis tau noj. Nws los txog tsev tom qab ib lub as thiv ob lub as thiv tom qab, niam tshiab hais rau tus txiv tias, Pes tsa koj tus me poj nom hauv txaj los mus ntxuav cov tais diav tshuav ntau. Leej txiv mus khob tus me ntxhais Paj Tshiab lub qhov rooj, Txhob tus kom hauv txaj ko tawm tuaj muab cov tais diav no ntxuav, cas koj yuav nyob hauv txaj tas li xwb na. Thaum tus me ntxhais Paj Tshiab qhib tau lub qhov rooj txaj tawm plaws hauv tuaj, leej txiv nws pom nws tus ntxhais nws ceeb, Ua, nws puas yog kuv tus me ntxhais tiag tiag? Nws yuag yuag heev, nws me me aiv lawm. Tus me ntxhais los muab cov tais diav ntxuav, ntxuav cov tais diav, leej txiv tuaj ib cag saib saib. Tus me ntxhais ntxuav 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 mus txog tshuav ob lub mam ntxuav tag, tus me ntxhais vau. Leej txiv mus qawm lias nws tus ntxhais tias, Me ntxhais, ua cas rau koj, koj ho vau li no koj ntau? Tus me ntxhais hais rau nws txiv li no tias, Kuv txiv, kuv thov txim, kuv ntxuav koj cov tais diav tsis tau tag. Kuv thov koj cia kuv mus nrhiav niam nrhiav txiv tshiab. Tiam no kuv yug los kuv tsis muaj hmoo, kuv mus tsis txog kuv lub hom phiaj. Es cia kuv mus nrhiav kuv niam kuv txiv dua, yog lwm tiam muaj tiag, kuv rov qab los nrhiav niam nrhiav txiv dua, kuv mam los yug, mam mus kom txog kuv lub hom phiaj. Kuv thov koj tso kuv mus nrhiav kuv niam kuv txiv. Kuv thov txim kuv txiv, kuv ntxuav koj cov tais diav tsis tau tag. Nws txoj sia tu rau ntawm leej txiv lub xub ntiag. Leej txiv quaj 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 quaj, muab ob lub phaj uas tsis tau ntxuav coj mus khaws cia saib tsis kam ntxuav. Leej txiv quaj seev li no tias, Me ntxhais, kuv yeej paub hais tias koj nyob hauv txaj tas hnub xwb, kuv khob paub rooj txaj kuv thiaj koj tawm hauv los. Es txij hnub no lawm tod kuv khob lub qhov rooj los tsis muaj leej twg tawm hauv los lawm, koj mus nyob rau pem tim toj ntxas. Kuv tuaj khob pawg av tid los tsis pom koj tawm los, kuv yuav nco koj luaj me ntxhais. Txiv thov txim. Tus me nyuam no yog koj tus, koj puas hlub? Tus me ntxhais tus me tub no yog koj tus, koj puas hlub? Thaum kuv hnov zaj story no kuv los pom kuv tus me ntxhais ntxawm muaj 10 xyoo, kuv ntshai heev li. Ua, thov kom txhob yog kuv tus me nyuam, thov kom txhob muaj li. Txij thaum ntawd los kuv hlub kuv tus me nyuam heev li, nws yuav siv nyiaj npaum li cas kuv cev rau li, wb mus tab laj nws yuav tib lub tsho 100 kuv them loo. Muaj ntau zaus niam xib hwb cem kuv tias cas koj yuav siv nyiaj tau luaj rau koj niag me nyuam ntawd, tias kuv tus na, it's up to me, kuv lwb na, kuv cu na, kuv yuav hlub kuv yuav pub li cas yeej kuv pub tau na. Twb yog koj tus thiab ne kuv yuav tsum hlub. Kuv hlub nws, kuv txhawj tsam wb lub neej tsis zoo nws txom nyem kuv yuav hlub nws. Es yog tus me nyuam kuv tham no yog koj tus ne, koj puas hlub mas? Nim no peb cov txij nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no tua cov me nyuam mus lub hom phiaj, tua cov me nyuam mus tsis txog lawv lub hom phiaj no coob tshaj plaws. Muaj ntau zaus peb pheej nrhiav tus phub laib uas tua yus tus me nyuam ntawd, tus uas tua koj tus me nyuam tua yog koj ntag los hos. Yog yuav ntes ces kom tas pluaj ntes nej ob niam txiv nkaus ntej ntag. Me nyuam mus tua hav zoov hav tsuag tsis muaj leej twg nrhiav tau. Tus tu siab dhia choj tuag, tus tu siab noj tshuaj tuag, tus tu siab yoo tshaib tuag. Peb cov me nyuam niam no nyob teb chaws Amelikas no lawv tsis tua lawv tus kheej tuag no lawv yoo tuag li lawm xwb. Lawv xub tsis noj kom lawv tuag li lawm xwb. Rov qab mus tsev neb sib hlub mog. Neb tshuav ib co me nyuam ntxim ntxim hlub nyob rau ntawd, neb hlub hu koj hu mommy daddy. Yog neb tsis sib hlub neb yug tau ib tej pab li ntawd los ua tsoj ua ntsuag. Hauv lub ntiaj teb no tsaus ntuj zus peb tsis tau luag tawm nraum zoov yog vim muaj tej niam tej txiv tsis txawj xav li koj li kuv peb no me nyuam ua tsoj ua ntsuag. Me nyuam tsis xav nyob lawm xav tuag li xwb. Mus ua phub laib tuag tseg, tsis yug los tsis muaj zoo niam zoo txiv, yog muaj tshaj plab tiag tiag, muaj lwm tiam tiag tiag mus nrhiav dua niam dua txiv tshiab. Txhob los yug rau ob niag niam txiv zoo li no, phem tshaj plaws tsis hlub. Kuv thov kom lo lus no, kuv thov kom tus me nyuam kuv tham no txhob raug rau neb. Tab sis kuv thov kom neb thim xav qhov no, mus tsev xav txog neb tej me nyuam zoo. Kuv ntseeg. ntseeg tias neb yug tau ib pab muaj ib tug neb hlub tshaj plaws, neb yuav ua rau tus ntawd tuag, neb yuav ua rau tus ntawd mus kom txog. Cov niam txiv, sib hlub mas peb tsis paub txog tag kis, sib hlub tiag tiag. Muaj ntau zaus peb cov ua txiv, peb yuav tsum hlub peb tus poj niam. Peb cov txiv neej Hmoob no peb tsis tshua hlub poj niam pes tsawg. Peb ces yus tus poj niam khwv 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 txoj sia tu nrho los peb twb tseem tsis tau txaus peb siab. Xyov ua cas tiam neej no Hmoob yuav poj niam no tsis yog yuav los hlub, yuav los ua noj ua haus. Hlob zuj zus tuaj mas me tub tiav txiv lawm yuav nyab los pab poj niam, yuav nyab los ua teb, yuav nyab los ua noj. Kuv li peb mus tim Thaib teb kuv hais rau cov niam pog thiab nyab kuv hais, xyov cas yus ib tug niam pog yus tus tub mas yuav nyab mas yus xav kom lawv pub dawb, tab sis coj nyab los txog tsev mas mloog saib lawv los phij cum dab tsi, kuv muab dab tsi lawv nqa los. Sim neej no niam pog mas cas nkhaus luaj. Yog tau tus nyab es lawv niam txiv phij cum ntau los no ces hlub ntag. Tus nyab niam txiv phij cum tsis tau dab tsi los no tseem ntxub ntag. Es koj ntxub tus pluag thiab koj hlub tus muaj koj nim tau thiab ntag. Lawv li muaj ntau zaus tus nyab uas koj hlub ntxub no yog tus uas hnub ntawd koj tuag zaum rawv ntawd ntag. Tus nyab uas koj hlub hlub koj qhuas qhuas tus no hnub koj tuag tsis kam thau ib duas los pab koj kiag. Es peb yuav tsum sib hlub mas, hlub yus lub neej yus kev txij kev nkawm, hlub tiag tiag, yus hlub yus tus poj niam. Muaj ntau zaus kuv yeej hais rau niam xib hwb tias kuv yog xib hwb tab sis koj tsis yog niam xib hwb na, koj yog tswv cuab, koj ntshaw tsev kuv yuav nrhiav kom tau koj nyob. Muaj ntau zaus koj tus poj niam pom lawv tus poj niam thiab lawv tau mus vacation rau ub rau no, nws tsis zoo hais koj, nws quaj nws nco nco nws xav xav mus hos. Koj puas tau mus nrog koj tus poj niam tham tias koj niam lub xyoo no kuv xav coj koj wb mus ua si, koj nyiam qhov twg hais los kuv yuav coj koj, koj puas tau tham thiab no? Nws pom lawv tej poj niam, nws pom nws cov muam khub, nws cov phooj ywg tau mus vacation, nws tsis tau mus, nws tu siab tshaj plaws, nws txawj ntshaw tshaj plaws, tiam sis nws tsis zoo tham rau koj xwb. Nws pom lawv tau tsev nyob, nws tsis tau tsev nyob, nws yeej txawj ntshaw. Nws pom lawv muaj hnav zoo, nws tsis tau hnav zoo, nws yeej txawj ntshaw. Peb cov ua txiv, tiv thaiv koj tus poj niam tiag tiag, hlub nws. Ua li kuv teb rau lawv sawv daws na, thaum kuv yuav kuv poj niam mas kuv ntshai tsam lawv yuav lawv tsis hlub kuv thiaj yuav xwb os. Yog kuv paub tias muaj leej twg tuaj yuav nws yuav hlub nws kuv tsis txeeb thiab os. Tab sis kuv pheej ntshai tsam lawv yuav mus lawv muab nws ntaus. Kuv ntshai tsam lawv yuav mus lawv tsis ua rau nws noj. Kuv ntshai tsam lawv yuav tau nws lawv tsis nrhiav tsev nws nyob no ces kuv thiaj yuav no. Ces nim no ces niam xib hwb xav tau tsis yog kuv provide nrhiav kom tas li tias khwv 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 tshuav ntau los tsuav nws tau xwb tias. Ces nim no ces nws ntshaw lub tsev zoo li cas los kuv tsis paub, nej zoo li cas ces nws lub zoo li cas kuv nrhiav rau li lawm. Nej cem tias xib hwb cas koj twb yog xib hwb koj yuav tsev zoo, kuv tsis yuav nej nyob, kuv yuav kuv poj niam nyob, txhaum nej thiab. Kuv hlub kuv tus poj niam xwb. Nws yog ib tug tswv cuab li nej na, nej tau tsev nyob nws tsis tau nws twb txawj ntshaw ne. Es peb txhua txhua tus ua txiv, peb yuav phaj ej rau peb tus poj niam na, yuav tsum cawm yus tus txij tus nkawm tiag tiag. Yog koj hlub koj tus poj niam tiag tiag vim koj tsis paub tag kis leej twg yuav ncaim, hlub nws. Yog koj tsis hlub tsis pub ces tag kis nws txoj sia tu ces koj puas paub peb Hmoob ces ntshai tshaj plaws ces yog yus poj niam tuag xwb, dab laug los yuav tuaj xwb. Dab laug tuaj txog nkawd dab laug tias me muam, tas yog tuag tib tug me khaub hlab ua luaj, es nej nim tsis muaj khaub ncaws rau hnav li los tsis muaj ces txhob rawm maj pam ces kuv ntsuav rau hnav tso ces koj ntshai. Es nej tua tsawg tus tsiaj na, peb tsis tua a, peb khev lawm xwb os. Es nws los ua neej nrog nej, peb phij cuam npam nws lub ncauj tsiag los cas nws ua li no na. Cov noj nco twb cov no ne, nej twb noj nco nej tsis hais ntag. Yog li ces txhob rawm maj kwv os, ces kuv tua ob tug tsiaj rau nws ces koj ntshai xwb. Es kuv thiaj pheej hais sawv daws hlub yus tus poj niam, tus poj niam lub khaws li xij cia lawm. Nej pom wb mus Thaib teb Nplog teb no kuv yeej khaws li xij cia os. Lwm hnub tsis muaj nws cov dab los muab ib xyooj tuaj tias cas koj ua kuv tus muam lub ntees no thau li xij los plhuj na. Nyiaj tas, nyiaj tas dab laug, hnub no wb mus qhov no, hnub no wb mus qhov no, wb mus qhov no tas. Ces dab laug saib ua muaj li xij cia, dab laug tias ok, good job. Kuv xav kuv tus kheej xwb os. Tiv thaiv koj tus poj niam hlub nws tiag tiag. Nws los nyob hauv koj lub neej, luag tej zoo nraug muaj nyiaj muaj txiaj coob tshaj, nws xub xaiv koj, rau qhov nws paub hais tias koj yuav nrog nws xov vaj, koj yuav nrhiav tsev nws nyob. Koj yuav liaj qhov rooj qhov rais ua ntej neb pw. Amees. Peb cov txiv tiv thaiv ib tug poj niam hos, yus thiaj zoo nraug, yus tiv thaiv ib tug poj niam yus thiaj txiv txiv, yus tiv thaiv ib tug poj niam. Thov txim na, kuv tias kuv yog ob xuab moos no siab ntev lawm, peb yuav tag tiag tiag thiab. Vajtswv txoj lus nyob hauv Malakaus tshooj 3 nqe 15 hais li no tias, cov kwv tij, sawv daws puav leej paub hais tias yuav muaj ob leeg tau cog lus tseg hauv sib haum cia lawm, yeej tsis muaj leej twg yuav rhuav lossis yuav muab lwm lo los ntxiv rau ib zaug. Xib hwb Paulus sau tsab ntawv no tuaj mus ntuas cov ntseeg txog thaum lawv cov ntseeg nyob hauv Kalatias hais tias thaum nej tau los mus cog lus ua ib qho npais laus twg ib qho kev cai twg, yog muaj ob leeg tau los xeem xam yas ua ke ib yam dab tsi twg lawm ces txhob rhuav li na, qhov ntawd zoo lawm. Es hnub no kuv qiv Vajtswv txoj lus qhov no los txhawb rau nej tias peb kev txij kev nkawm los zoo puab tam li ntawd. Yog yus ob leeg twb tau los cog lus sib hlub, yus ob leeg twb tau los cog lus sib pab lawm es yus txhob rhuav no na. Nej cov koj puas muaj cov thaum koj tus txiv tuaj yuav koj thiab koj yuav koj tus txiv, neb puas tau cog lus li mas? Los neb yeej hais meej meej tias kuv yuav koj mus mas kuv yuav ncaj qha koj lawm, tej kuv yuav hlub koj tsis tau koj lawm no. Yuav ces yuav na yog. Thiab kuv yuav koj mus mas peb mus tim Thaib teb muaj ib tug noog kuv li no tias xib hwb, yog kuv yuav poj niam tau 5 xyoo 10 xyoo tsis muaj me nyuam kuv yuav niam yau puas tau? Tsis tau li os. Thaum koj mus yuav koj niam hais li ko rau koj poj niam ntag. Ces thaum koj mus yuav koj hais ko rau nws, nws tsis yuav koj ib zaug li mos. Koj mus koj plhws cia nws plab tias kuv tus me hluas nkauj, yog kuv yuav koj mus mas koj tsis yug tsib tug tub tsib tug ntxhais na. Yog koj lub plab no tsis coj me nyuam mas kuv tsis yuav koj no, nws hais kuv yuav koj mas kuv tsis kav tis lawm, tsis kam yuav koj lawm. Koj twb hais rau nws tias txawm hnub ntiaj teb no muaj koj thiab kuv xwb los kuv yuav hlub koj. Kuv yuav tsis hlub leej twg, kuv yuav koj ib leeg xwb. Hnub no yuav mus cia li ntxub nws, cia li muab me nyuam los dag, nws tsis muaj me nyuam thiaj yuav poj niam, yog tsis pub yuav li. Mas peb ua neej nyob nws zoo li, thaum yus ob leeg tau cog lus lawm mas yuav tsum sib hlub tiag tiag. Txhob rhuav neb qhov contract, txhob rhuav neb tej lus neb cog tseg, sib hlub tiag tiag. Peb Hmoob hais ib lo lus li no hais tias tuav tes dhau dej ua luag dhau zaum. Nej puas nkag siab lo lus? Thaum kuv los xav txog lo lus tias tuav tes dhau dej ua luag dhau zaum no mas zoo li no. Lawv siv cov lus no mas lawv siv rau kev txij kev nkawm os, hauv tshoob kos na. Mas lo lus no mas txhais hais tias neb yog txij yog nkawm mas kom nco ntsoov hais tias dej mas hlob hlob, dej ceev ceev, dej tob tob kawg na. Hauv tej dej mas muaj ib co pob zeb lam hlais taw, muaj ib co pob zeb nplua nplua na, dej los ceev tas zog na. Tab sis koj tuav kuv tes os mog, thaum koj tsuj kiag koj ntog kiag los kuv rub kiag koj sawv os mog, thaum kuv tsuj dej ntaus kuv vau hlo los koj rub kiag kuv sawv os mog. Ces ob leeg tuav tes no ces yus yuav hla dhau dej na, dej yuav ntaus tsis tau leej twg ntog vim ib tug rub ib tug na. Vajtswv txoj lus Vajtswv Xalumoos hais li ntawd. Nkawd ob leeg zoo li txoj hlua tswj ua ke na, ib tug ntog ib tug rub sawv na. Hmoob thiaj siv lo lus tias tuav tes dhau dej. Nej sim mus coj poj niam mus txog nram nrab dej, nej sab sib huam los nrau nej muab tso tes me, nej sim tso tes me dua nrad lawm tiag lauj, pawv nrad lauj. Nej puas pom tej hnub no lawv nrhiav cov uas poob nram dej tas no tsis tau yog cas tso tes xwb los. Ces thaum yus tuav tes hla dhau dej lawm ces o yau, qhov no tod yog hav zoov lauj. Hav zoov ces muaj dab muaj tsov lauj, muaj miv muaj ma muaj dais lauj, tsis tau luag lauj. Wb ua luag na, ua luag mus kom dhau koog hav zoov no. Neb puas tau mus laij rau hav zoov mas, mus txog tej koog hav zoov yus tsis tau luag, tsaus ntuj zus tsis tau luag mas, yus mas tsis pom qab mus qhov twg. Kuv mus txog tim Thaib teb muaj ib niag xib hwb tias xib hwb, koj puas kam mus tua qaib qus, wb mus dib qaib qus, kuv cas tsis nyob twj ywm tias kam. Nws kam ces tag kis wb mus ntxov ntxov lawm. Tag kis 3 moos nws ces kom kuv sawv wb mus no mus txog puag pem hav zoov ncai no kuv tias koj zov qhov no lawm kuv mus rau puag tid na. O, kuv xav li koj nrog kuv nyob no no, es koj mus tid kuv mus thiab. A, tsis ntshai, nyob tej niag qaib qua qua no, kuv muab tus qaib pov no ces qua tuaj ti tua na, tsis tau tsis tau kav liam, kuv mus tid thiab. Cas koj thiaj tsis tau luag, ntshai ub tau luag na hav zoov no twb tsis yog yus teb yus chaw. Xyov yus muaj tus tsiaj zoo cas tsis paub, tsam tus qaib no tsis yog tus qaib li dab ces tau luag li luag hav zoov loj lauj. Ces peb ua txij ua nkawm ces ua luag kom dhau hav zoov los txhob tso li. Ces tib no ces yus ua luag dhau hav zoov ces tawm plaws ces ntuj, Las Vegas nyob nrad. Tsam no ua tuav tes hla dej, tsis xav txog qhov ua luag dhau zoov lawm. Thaum no pom lav xwb nkav tsa pauj es mus tso npaum khaub hlauv hla, txom nyem lawm. Nco ntsoov hais tias lub lav txi ntsa iab ntag lawv lub, tshuav neb lub hos. Amees. Tuav tes ua luag dhau zoov, tuav tes dhau dej ua luag dhau zoov tag lawm, mus tuav tes sib hlub ua noj ua haus mus ua cuab ua yig kom txias txiaj li tiag. Vim peb tsis paub txog tag kis, yus twb los txog txij no lawm sib hlub. Amees. Sib hlub li tiag, peb ua txij ua nkawm vim peb tsis paub txog tag kis yuav muaj dab tsi. Niam no mas kuv tsis paub nej zoo li cas na, kuv mus txog tim Nplog teb mas kuv ntsia lub teb chaws Nplog tid mas tam sim no mas cov Suav thiab cov Nyab Laj mas lawv tuaj ua lag ua luam rau lub teb chaws Nplog mas lawv ua luam mus zoo heev li na. Lawv tuaj muab tej kub hauv khawb nqa tag, lawv muab tej pob zeb hauv nqa tag, tej av txi txiaj hauv lub teb chaws Nplog muab khawb nqa tag, mas lawv tuaj qhib tab laj mas cov tab laj Nplog tuag. Lawv tuaj qhib tab laj ua zaub ua mov noj mas cov tab laj Hmoob tuag tag li na. Nim no koj mus tid ces cov laj qab qab ua pib pib zis ces yog Nplog thiab Nyab Laj, yog Suav thiab Nyab Laj cov no nkaus xwb. Lawv tuaj qhib lawv cov tab laj no tua Nplog cov tuag, rau qhov Nplog cov zaub cov mov mas hnub no muag ib hnub tsis tau los tag kis rov qab muab los muag dua lawm. Ces yus noj tau kub zaub kub mov ntau dua ho lawv li mas hnub no muag tsis tag tag kis pov tseg muab cov tshiab los ua dua xwb. Lawv ua pheej yig tshaj, qab tshaj, ua tau sai tshaj, ces lawv cov tab laj no qhib tua cov tab laj lawv tuag tag. Es nyob rau lub teb chaws no zoo ib yam li no, nim no Amazon tua cov tab laj cov mos tuag tag li lawm, vim lawv qhov service zoo tshaj. Lawv xa khoom tuaj pov tseg koj qhov rooj koj saib koj tias kuv tsis nyiam, lawv nqa rov qab pais li lawm xwb. Return so easy. Lawv nqa tuaj pov tseg koj qhov rooj xwb. Ua rau cov mos cov JCPenney cov Macy's cov tab laj loj loj li no kaw tag, vim lawv qhov service zoo tsis npaum li Amazon qhov service. Lawv qhov lawv order zoo tshaj. Nim no nej xav noj zaub noj mov tshiab tshiab tsis tham mus tom tab laj li lawm ntag. Thov nkaus foom kov xwb, fawm nyob ntawm qhov rooj 5 minutes, fawm nyob ntawm qhov rooj khaws los hlab noj. Ua rau cov hlab fawm yuav kaw zom zaws li ntawm twb ntag, rau qhov lawv qhov service zoo tshaj. Nim no peb cov txij cov nkawm muaj teeb meem loj heev li qhov no tib yam. Luag muaj kev hlub luag lwm tus, luag muaj kev hlub, luag hlub luag txij luag nkawm, luag qhov service rau luag tus txij tus nkawm zoo tshaj koj qhov ceev faj nws koj lub tab laj kaw, ceev faj neb lub txij lub nkawm yuav kaw, ceev faj neb yuav mus noj luag, neb yuav muab neb lub kaw, vim lawv qhib lawv cov los tua neb lub mus kaw. Es peb yuav tsum sib hlub yam tsis muaj tag kis tiag tiag. Lub ntiaj teb no sib tw ua neej rau kev vam meej lawm. Lub ntiaj teb no sib tw ua neej rau kev txij kev nkawm lawm. Peb tsis yog coj tus cwj pwm li thaum ub tej laus coj los lawm ces yuav poj niam los ces ua noj ua haus, kaj ntug lawm ces sawv los ua noj ua haus. Peb tsis yog li. Ua li kuv mus tim ub kuv qhia txog tus lau qaib rau peb cov Hmoob pw. Tus lau qaib mas ib tug lau qaib khav theeb kawg li. Nej saib tus lau qaib mas thaum nws yuav tsum tus poj mas nws txawj dag kawg nkaus. Nws mas thaub nej cov yug qaib sib caws txhob xav cas, yog ho muaj tiag kuj yog. Tus lau qaib mas tawm plaws nraum zoov mas nws mus khawb tsuag tsuag kab mas nws kub kub kub, nws qhaub mas kom tus poj los mas nws muaj kab ntawm no no mas tus poj nws thiaj ceev ceev li, qhov twg kuv tsis tau noj dua qhia los kuv noj. Muab nws poj mos yos, mos yos tas nws poj tias dag tsis dag noj mas phem tshaj. Nthuav kiag tis khauv vwm kiag tus poj ntag, ho txhawj ntuj poob los thaiv kiag xwb na. Nws tsis pub koj txom nyem mas thaiv kiag sab tuaj, nws thaiv kiag sab tuaj ntag cov lau qaib mas. Nej ntsia cov lau qaib thaum muab nws poj mos tas nws cheb cuj ntawd yom. Ces thib no ces poj qaib muaj me nyuam muaj qe mus puag, ces lau li pob pab qhov twg, mus mos poj qaib rau ub rau no tsis pab nws poj qaib puag, puag qe ib sim neej. Muaj ntau zaus peb cov txiv neej Hmoob no niag lau qaib tiag, yuav poj niam los txog ces poj niam muaj tsheej zaj me nyuam tsis pab poj niam tu. Ces li zoo. Tab sis nej cov ho yug nquab, nej mus saib nquab mas nquab ho coj txawv. Nquab mas thaum tus niam muaj me nyuam yuav nte qe mas tus txiv mus nrhiav coob os, tus txiv mus teeb ze os. Nws mus teeb tau mas nws los hais nws zoo zoo rau nws tus poj niam mas nws hais li cas nquab na, nej mloog mas nquab hais kws xwb os. Nquab tsis nthe li os. Nquab mas nquab xwb. Nws mas ntxias ntxias nws poj niam mus saib seb puas nyiam mas tus poj mas saib tas poj thaub thaub tas nws rov qab mus kho dua. Txog tus lau nquab na, nws mus kho kho tas nws rov qab los tas nyiam. Mas nej hnov quaj nkees nkees ib hnub hnub mas tsis yog lauj, kuv sib hlub tshaj. Ces tus poj mus saib los ub zoo luaj, tus poj mus nteg kiag tau qe ces tus lau mus puag kiag qe ces tus poj mus nrhiav noj lawm, lau mus puab lawm. Mas sib hlub li ntawd na, mas lawv hais nkwg xwb na, peb cov txiv neej Hmoob na ces zoo tus lau qaib xwb ne. Yus poj niam los txog kaj ntug ces tsa poj niam sawv, kaj ntug los sawv xwb. Tus lau qaib quaj li ntawd, lau qaib quaj tus sawv ntxov, nws txhob xav nws quaj yus sawv los, nws quaj tsa nws poj sawv los nteg qe xwb los. Peb cov txiv no tib co lau qaib xwb na. Kaj ntug mas yus poj niam tsis tau sawv mas kaj ntug los sawv no rau poj niam ua noj. Txhob ua lau qaib na, tsev, vim peb tsis paub txog tag kis mus hais nkwg no. Txhob tsev, txhob tham lus hais nkwg rau poj niam. Tsis txhob them yus poj niam noj mov no, mus hais lus no mus mov mov. Tshaib plab lawm mus mov koj puas haus dej, txhob cem poj niam kuv puas haus dej no, koj puas haus npwv. Hais lus nkwg nkwg na cov lus no na. Tsaus ntuj zus lawm koj niam mus mov noj, wb mus pw, txhob hais li ntawd los. Noj mov mov haus npwv npwv tas wb mus kov pom. Tej lus no yog lus sib hlub ne. Ces tib no ces poj niam tias ua cas wb mus pw ntxov luaj no, pw tsis tau luag no mas tsuas hais tias txhob them, wb mus kov kom, tsis ntshai ces muaj miv qaib, yog kov kom, kom miv los na, muaj tsov muaj dab los na yog. Poj niam yuav ua dab tsi txhob mus qhov ko, txhob tawg qhov ko, koj poob poog na, koj ntog yog. Koj ntog niam xwb, mus qhov twg poj niam xwb tias maj mam mus koj niam tsam koj poob poog, maj mam tsam koj ntog. Siv lus nkwg nkwg na, txhob qw rau kaj ntug los sawv. Mus tsev sib hlub na, xyaum hais lus nkwg na, ok. Mus peb cov txiv saum ntej na, xyaum hais lus nkwg rau, lus tsis txawj ua tej no ces nim no peb lub neej puas qhov no. Es nim no peb los tham txog qhov xaus los ntawm txoj kev txo hwj chim. Peb ua txij ua nkawm peb tsis txawj txo hwj chim los sib hlub tiag tiag. Hauv peb cov pawg ntseeg qhov peb muaj teeb meem yog peb tsis txawj txo hwj chim. Hauv peb kev txij kev nkawm peb muaj teeb meem yog peb tsis kam txo hwj chim. Yog peb tsis xav txo hwj chim ces peb muaj mob ces ib tsis xav sib kho. Yog kuv hais kuv poj niam tsis yuav, koj hais koj poj niam tsis yuav, koj hais koj tus txiv tsis mloog, koj hais tsis tau koj tus txiv ces nws mob ces tsis xav kho li na. Sim neej no yog tsav hwj chim npaum no nyias mob mob nyias lav nyias nyias kho nyias. Yog ua niam xwb mus txog tim Nplog teb kuv mus mob tid mas kuv ntsia niam xwb mas kuv hlub nws tshaj plaws li kuv thiaj pom tias yog nws mob no kuv puas nyob ntawd, nws mas zaum tsawv ntawd mas ntshai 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 tsam kuv tuag mas hlub kuv mas no ib hmos tsis tau pw tias yog kuv tsis muaj poj niam ces kuv tuag lauj, yog leej twg yuav paub kuv tuag lauj. Mas yus thiaj paub tias o, ua neej nyob mas sib hlub, txo hwj chim sib hlub, ib tug mob ib tug thiaj xav kho, ib tug tuag ib tug thiaj xav quaj, xav puas yog? Nej puas tau quaj rau tus uas yus tsis hlub rau kom yus mus quaj na? Kuv muaj ib niag muam mas nws hais no tiag, nws cem kuv niag ib thaub thaub, sib hlub thiab mas tuag thiaj xav quaj. Tias ua cas koj pheej hais tsis ko na, es twb tsis hlub kuv li es tuag pw twb txawm sab nqa ne, peb kom kuv mus quaj ne kuv mus sawv qhov twg lawm? Kuv mus sawv saum taub hau, niag taub hau niaj hnub cem kuv ntsej muag niaj hnub hiav. Kuv mus sawv nws ob txhais tes, ob txhais nws tes nws ob txhais nws ntaus kuv ntag. Kuv mus sawv nws ntug lub dab quaj, nws tsheej hmo nws tsis tsa kuv ib thib li. Kuv mus sawv nram ko taw, ob txhais nws taw nws muab kuv ncaws. Koj tsis tuaj puag tom no quaj xwb las, koj tsis mus tod na tsis paub sawv qhov twg na. Peb txo hwj chim sib hlub es thaum ib tug twg ib tug twg cais ntiaj teb peb thiaj txawj quaj tias sim neej no koj lawm lawm es kuv yuav ua cas nyob? Koj ncaim kuv lawm kuv yuav ua cas nyob? Tag kis kuv yuav ua cas nyob? Tsis txhob tias koj quaj tias kawg nkab tus lub sim koj tuag lawm. Luag tej tuaj txog lawv tsis paub mas yus niam ua txuj quaj kawg nkaus, lawv niam lawv plhws tias koj txhob quaj quaj, nws nrog koj nco nco nws txhob quaj mog, xav rau teb chaws. Nws txhob quaj tab sis nws lub siab mas tias yeej yog li koj kawg. Ua tsaug nej tuaj, ua tsaug, tab sis lub siab tias nws tuag lawm zoo kawg, wb xav kom nws tuag ntev. Yog yus tsis sib hlub ces mus tu qhov qauv no ho. Tab sis yog yus sib hlub mas tuag mas yus thiaj xav quaj sav, nyiav puag thaum sib pib ua neej los mus los nkoos li no sav yog. Thaum kuv hnov ib tug niam ntxawm nyiav, kuv tus txiv ntxawm mas kuv mloog nyiav nyiav tas kuv cas xav mus nyiav thiab ne. Yog nyiav txawj nyiav mus nrov no kuv xav nyiav thiab, txawj nyiav tshaj. Nws mus txog kiag ntawm kuv tus txiv ntxawm ces nws nyiav thaum ib tag hmo ua sawv daws tsis nyiav nws mam mus nyiav lawm. Mas nws nqes kiag suab mas nws pib kiag lub suab nyiav nyaj nej paub tsis nyiav, peb cov no tsis tau tuam. Ces nws pib nyiav kiag ces nws nyiav thaum nkawd sib ntsib li cas, nkawd los li cas, sib yuav li cas, piav piav quaj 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 txog qhov tias kuv twb hais koj tias kom wb txhob mus Meskas, wb nyob nrog neej nrog tsav na, koj nim tias kom mus Meskas koj thiaj hlub tau kuv ne, koj nim coj kuv tuaj cas hnub no koj muab kuv tso tseg koj lawm ne, koj muab kuv tso rau leej twg. Nws nyiav ib puas tsav yam los mus xaus kiag rau thaum nkawd tuaj txog teb chaws Meskas no txog tus txiv ntxawm nws txoj sia tu nrho. Kuv mloog mloog rau, yuav tau xyaum nyiav thiab os. Tab sis yog tsis sib hlub li nkawd no yus kuj txawj nyiav thiab ne. Ntshe yuav mus ti nws tias koj tsis quaj no, no tas ces rov qab txiav pem. Sib hlub na, yus peb tsis paub txog tag kis leej twg yuav ncaim leej twg na. Sib hlub kom yus txoj kev txij kev nkawm no ib tug tsis nyob los ib tug nyob vim yus txo hwj chim. Peb txiv neej feem ntau peb tsis tshua kam txo hwj chim na. Cov poj niam hais peb los yeej hais tsis tau peb li na. Zoo ib yam li kuv no mas kuv nyiam nyiam haus Pepsi no. Mas kuv muaj ntau zaus kuv poj niam yeej los rhuav Pepsi ntawm kuv tes los, tso haus haus cov no tsis zoo rau koj na, koj yus yeej tsis mloog li. Kuv xav tias ib hnub kuv mob kawg mas poj niam yuav hais rau kuv tias, ne ne, kuv yeej tias koj txhob mus rhuav haus kuv, koj pom no, nws tsis xav pab yus na yom. Peb me cov txiv no na nyiam haus cawv xwb na. Mas poj niam yeej cheem ntau zaus kom txhob haus cawv, nej cov niam coob tus nej haus cawv keej xwb thiab na. Mas tus txiv twb cheem ntau zaus nej yeej tsis tsum nej haus na, nej ua neej rau cawv xwb na. Ces hnub twg koj lub raum muaj teeb meem ces poj niam tsis kho tias los. Txhob mus hais rau ntiaj tog qhov phem tias koj tus txiv mob raum koj twb yog niam koj tsis hlub, muab koj lub raum txav muab, mus hais npias muab rau mas. Nws haus tej ntawd tas zog kuv twb hais tsis tau nws, nws yuav muab kuv lub raum ua twg kuv lub raum kuv yuav xej rau tus tom ntej a. Rau qhov yus tsis mloog lus na, mas peb cov ua txiv peb yuav tsum sib hlub, txo hwj chim tiag tiag, txo hwj chim los mloog lus, txo hwj chim los sib pab tiag tiag. Kuv noog nej, ze ze peb yuav xaus qhov no lawm, kuv noog nej, nej puas tau saib nam dua thiab? Puas leej twg tau saib nam thiab tsa tes saib? Nam Kaus Lim, nam Thaib, nam Meskas, nam Suav, nam dab tsi lawm. Mej cov nej tsis tau saib, tsis tau saib li los? Tsa tas nej. Nej ntsia lawv cov nam na, cov movie na, cov nam na. Kuv muab saib saib mas kuv qhia nej cov niam na, nej hlub peb cov txiv na. Leej nam ntawd mas tiag tiag, leej nam ntawd mas lawv qhov tus paub maim mas lawv yuav tua tus phab ej xwb os. Cov laib ntawd lawv qhov nrhiav mas nrhiav tus phab ej tua xwb os. Tab sis tiag tiag mas tus phab ej khiav dhau na, tab sis lawv ntes tau me nas lawm. Ces lawv ntes tau me nas lawm ces phab ej rov qab tuaj tso ces phab ej thiaj mag. Nej puas nkag siab qhov ntawd? Txhua txhua leej nam li lauj, tsis muaj ib leej nam es lawv ntes tau phab ej me nas tuaj tso li lauj. Tsuas muaj tias lawv ntes tau me nas lawm ces phab ej rov qab tuaj tso xwb lauj. Ces lawv muab me nas cuab ces phab ej tuaj tso me nas ces phab ej tuaj mag lawv ntaus. Lawv muab phab ej ntaus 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 tsis tuag dim ces mam rov qab tuaj tua lawv, lawv yog ntaus phab ej tuag, yog tuaj tso me nas xwb. Nej puas nkag siab qhov ntawd? Nej mus saib nam ne, tsis muaj ib leej me nas tuaj tso phab ej li os, phab ej tso me nas xwb, tiag tus phab ej khiav dhau os. Leej nam no phab ej khiav dhau os, khiav dhau laib os, tab sis mas lawv ntes tau poj niam, ntes tau me nas lauj, ces phab ej rov qab mus kawm kab fuj lauj, mus hauv ntaj hauv txuas lauj, mus yuav riam yuav phom lauj, ces lawv qab ces vlees pauv lawm. Lawv qab mus tso me nas lawm, mus txog ces lawv thiaj li muab yus, lawv coob tshaj yus ne, ces phab ej thiaj mus raug kev txom nyem ne. Peb txhua txhua tus txiv tsev no na, nej cov niam na, hlub koj tus phab ej na, tiag tiag peb khiav dhau os. Tab sis tshuav nej, peb rov qab los tso nej, peb thiaj txom nyem ne. Peb tej kwv tej tij thiaj thuam peb ne, tias koj tau niag poj niam zoo li no xwb koj niam tsis tawm kiag li lawm, koj niam tsis pab peb kiag, hnub muaj dab tsi koj mas txhob hais peb no vim li cas nws tsis tau taub li na. Peb rov los daws peb tus poj niam, peb rov los tso peb tus nas ej nkaus nkaus xwb na. Peb los raug teeb meem, los raug kev yaj khwv yws, los raug kev ploj kev pluag, los raug kev ntsoj kev ntsuag, los raug kev tsis muaj kwv tsis muaj tij, los raug kev txom nyem, tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg tshua, vim yus rov los cawm yus tus me nas ntawd xwb na. Yog Tiam sis rov los qhov no ces los mus cawm yus tus me nais thiaj los raug kev nyuaj siab. Hnub no nej tsis txhob cem nej tus txiv tias nws puas thaub taub hau loj li ruam. Yog nws ruam mus ntawd nws tsis lawm nws rov los tso koj ces ntshe ruam dhau thiaj rov qab los tso me nas tiag. Yog tus ntse ces dhia raj qab tiag. Koj yuav tsum zoo siab tias kuv tau ib tug pheej ib nus ruam nws twb dhia dhau tseem rov qab los thiab no, nws tseem rov los cawm kuv thiab. Es sib hlub na mog, amees. Nej cov niam hlub peb cov txiv thiab. Vim tsis paub yog tag kis tsam tus phaj ej niaj hnub cawm koj tuag ne, ces koj tau tus phaj ej tuaj, tus ntawd tsis yog phaj ej, yog hauv nav laib. Hauv nav laib tuaj txog hauv nav laib hais tias muab npias los, muab cawv los, kaj ntug los sawv no nkaus xwb. Thaum no koj tus phaj ej ruam ruam uas niaj hnub tuaj tso koj, niaj hnub nrog koj mus khwv noj khwv haus, koj yuav quaj nrhiav nws txhua lej, vim koj twb tsis tau hlub. Nws mus lawm, nws mus lawm tiag tiag. Nws yuav nqa tag nrho nws txoj kev ua phaj ej mus faus tag nrho rau hauv av. Koj yuav tsis pom kev hlub ib zaug. Yuav muaj ib tug hauv nav laib tuaj yuav koj, thaum ntawd koj mam li pib los ua phaj ej rau tus hauv nav laib ntawd, mas koj thiaj paub tias lub neej ua phaj ej txom nyem siab npaum li cas, lub neej ua phaj ej siv zog kawm npaum li cas, lub neej ua phaj ej raug ntaus npaum li cas, lub neej ua phaj ej sab npaum li cas, koj thiaj nkag siab. Tam sim no koj tsis tau nkag siab vim koj tsis yog phaj ej, koj yog nas ej xwb. Tab sis hnub twg koj dhau los phaj ej koj thiaj paub tias lub neej phaj ej tsis yooj yim kiag. Peb txhua tus uas yog koj tus txiv na, koj tus txiv sawv nws koj ib sab zoo koj ib sab tod, koj sim saib nws saib mas nws yog ib tug phaj ej hluas los ib tug phaj ej laus xwb. Meskas mas Meskas txais cov phaj ej laus, mas Suav thiab Kaus Lim mas lawv txais cov phaj ej hluas no yom. Cov 17 18 xyoo los phaj ej zoo nraug phaj ej, ho Meskas Meskas txais cov 45 xyoos rau saud phaj ej xwb los. Cov lus hluas no mas muag cawv tom taj laj xwb los, tsis tau phaj ej li na Meskas cov phaj ej na. Es koj ntsia peb cov txiv tib co 40 tawm xyoo no nws tib co phaj ej Amelikas xwb no. Es hlub koj tus txiv na, amees. Lus tsev tsis txhob cem koj tus txiv nws ruam na. Muab cem ntau nws lawm ua nav laib tuaj, nav laib tuaj txom nyem na. Cov tsoom peb cov ua txiv, Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 29 nqe 22 hais tias txoj kev khav theeb txo neeg lub siab, txoj kev khav theeb txov neeg lub neej, tiam sis luag yuav hwm tus uas txo hwj chim. Lukas tshooj 18 nqe 14 hais tias tiam sis tus uas txo hwj chim Vajtswv yuav pub tus ntawd muaj hwj chim, tiam sis tus uas nws tsis txo hwj chim Vajtswv yuav txo tus ntawd hwj chim. Lub neej peb ua txij ua nkawm zoo ib yam li lub neej thoj nam na cov kwv tij. Neb ua niam txiv los mus txog rau hnub no, kom neb nco ntsoov tias txij hnub neb sib yuav mas koj tus phaj ej uas yog koj tus txiv ntshai ntshai tsam koj ntshaw noj, ntshai ntshai tsam koj ntshaw hnav, ntshai ntshai tsam koj tsis zoo nkauj, ntshai ntshai tsam koj tsis zoo li luag mas nws coj koj ib hnub zuj zus neb thoj nam ib hnub dhau ib hnub, coj koj mus nyob lub tsev me me dhau mus lub loj, nyob lub loj dhau mus lub loj, coj koj mus vacation lub rau neb lub neej thoj nam txij nkawm los mus txog rau hnub no txhob sib nrauj. Vim yuav thoj nam mus txog hnub uas ib tug txoj sia tu nrho, vim nws nrog nraim koj, nws tso nws kwv nws tij tseg, nws los nrog koj coj koj neb mus rau ub rau no. Muaj ntau zaus nws kwv nws tij nyob puag California, nws ua ib siab nrog koj nyob rau Milwaukee qhov no, vim neb thoj nam los txog qhov no. Sib hlub tiag tiag, kom mus txog qhov kawg tiag tiag, txhob sib tso rau qhov tsis paub lub neej tag kis yuav zoo li cas. Yakaunpaus tshooj 4 nqe 3 hais tias thaum nej thov nej tsis tau rau qhov nej lub siab phem, tej uas nej thov ntawd yuav coj nej mus siv raws li nej lub siab nyiam xwb. Yog peb muaj lub siab phem, yog Vajtswv txoj lus tias hauv yus lub neej txoj kev txij kev nkawm na, yam uas yus ntshaw luag lub neej zoo na, yus tau yus yuav lim hiam xwb na. Thov Vajtswv yeej tsis muaj ib zaug. Kuv muaj ib khub phooj ywg na, nkawd sib yuav tau 10 xyoo nkawd tsis muaj me nyuam li na. Nkawd quaj qaws na, nkawd mus yuav me nyuam roj hmab tom Walmart los puag qhwv khaub ncaws puag. Hais tias cov me nyuam no yog nkawd cov no, nkawd mus yuav ib co me nyuam aub los tu, nkawd muab cov me nyuam aub no tis npe tias nkawd cov, coj mus nrog nkawd pw ua ke, nkawd hlub npaum no. Nkawd thov Vajtswv quaj qaws tau 10 lub xyoo tsis muaj me nyuam li. Lawv cov uas nrog nkawd sib yuav ua ntej nkawd cov me nyuam twb 10 xyoo, 11, 12 xyoo lawm twb tau zog noj tas, nkawd yeej tseem tsis muaj me nyuam li na. Ua txog thaum kawg es quaj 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 quaj, lawv coj me nyuam tuaj dag ces lawv yug lawv muab rau lawv thab nim muab, nkawd quaj ib pluag. Tus pem tias kuv yug kuv tus kuv muab rau koj, nim ua ntaub ua ntawv nim mus yuav khaub ncaws los tos lawv yuav, lawv yug nkawd tau lawv tsis muab, quaj ib pluag. Txog thaum kawg Vajtswv pub nkawd yug tau me nyuam, nkawd muaj me nyuam, nkawd sib nrauj kiag. Ob tug me nyuam rau me nyuam nkawd muaj ntawd ua ntsoj ua ntsuag. tsis tau vim muaj lub siab phem, yam yuav tau yuav coj mus ua yam txhaum. Ces peb cov txij cov nkawm sib hlub mog, ces kuv xaus lo lus rau nej li no, kuv hais ib lo lus li no hais tias, txhob tos ib pliag, txhob tos ib pliag mam sib hlub. Ib pliag ces yuav txias lawm, ib pliag ces yuav lig lawm, ib pliag ces yus laus lawm, ib pliag ces twb tu siab lawm, ib pliag ces twb tuag lawm. Txhob tos ib pliag. Niaj hnub nim no peb ua neej ua txij ua nkawm qhov peb txom nyem tshaj plaws yog peb pheej tos ib pliag ib pliag. Sim neej no yog koj tus poj niam los txib koj, koj pheej ib pliag ib pliag ces qhov khoom ntawd lawv twb mus muab ua lawm. Tus txiv neej pheej tias ib pliag ib pliag ces qhov ntawd yeej nyob tas mus li yeej tsis ua ib zaug. Khaws txhais khau no cia nyob no ntev no ib pliag kuv mam khaws ces txhais khau no nyob ib hnub ntawd. Peb cov kev txij kev nkawm, pab kho lub tsheb no, yog koj tias ib pliag kuv mam kho ces lub tsheb nyob li ib xyoos ntawd li tsis kho li, qhov ib pliag no yog thaum twg. Es peb ua txij ua nkawm zoo li ntawd, yog peb tsis sib hlub peb tias ib pliag kuv mam hlub koj, ib pliag ib pliag, ib pliag ces twb tuag lawm, ib pliag ces twb lig lawm, ib pliag ces twb laus lawm. Es nim no twb ib pliag lawm lauj, nej yuav tos ib pliag thiab tso los? Nim no twb txog caij lawm lauj, ua li Vajtswv txoj lus twb txog caij ib tag hmo dua twb yuav kaj ntug lawm tiag tiag lauj. Es nej yuav tos thaum twg nej mam sib hlub? Peb yuav tos thaum twg peb mam sib hlub? Cov kwv tij, txhob tos ib pliag mog, ib pliag yuav txias, ib pliag yuav lig, ib pliag yuav laus, ib pliag yuav tuag. Hlub zaum no thiaj tsis txias siab, hlub zaum no thiaj tsis lig, hlub zaum no thiaj tsis laus, hlub zaum no thiaj tsis tuag. Txhob tos ib pliag. Muaj coob leej ntau tus nug kuv lo lus no ces kuv teb rau nej, thov txhob pub siab peb cov xib hwb nyob no, thiab txhob pub siab nej, nej tsis tau muaj tus cwj pwm ntawd ces zoo li ntawd tsis muaj teeb meem rau nej, nej perfect li. Tab sis nej muaj tus ntawd ces yeej tsis tau perfect li ntawd. Muaj coob tus nug kuv li no tias xib hwb, ua cas peb ua neej na na, poj niam ib yam ces nej pheej ntshaw lwm tus ua luaj li. Peb no poj niam ib yam na, ua cas nej pheej tsis ntshaw nws, pheej tsis ntshaw nws tus, nej pheej mus ntshaw luag tus ua luaj li. Twb paub tias lawv tus tod dag nws xwb los nws pheej mus. Nws twb paub tias lawv tus txiv tod dag nws xwb los cas nws tus poj niam, kuv tus poj niam pheej mus, qhov dag nws xwb cas nws ho kam mus. Neeg ib yam xwb na, muaj siab muaj ntsws ib yam xwb. Nws tus nws twb tsis hlub nws dag xwb na, es cas koj ho mus? Kuv twb tsis hlub kuv tus kuv dag xwb cas lawv ho los, yog vim li cas? Kuv teb qhia nej, tej zaum nej yog nug kuv tib yam li no, nej yuav pom tib tug cwj pwm no tib yam nkaus. Es kuv yuav muab hauv pawg ntseeg los piv na. Kuv piv rau peb cov xib hwb, kuv thov txim peb cov xib hwb tuaj qhov no na. Kuv hais kuv nrog nej thiaj tsis siab sawv daws. Hauv peb pawg ntseeg na, mas kuv nyob tim no qhia Vajtswv txoj lus txhua lub as thiv mas yeej tsis pom leej twg nqa ib poom dej rau kuv haus li na. Tab sis yog kuv mus ua qhua rau sab nraud kuv qhia los saib puas tab tau dej no ne. Tab sis xib hwb qhia txhua as thiv nej tsis nqa dej rau haus. Yog nej nqa lawm, amees, nej tsis tau nqa, tseg kiag los. Dhau li no, kuv qhia hauv peb lub church, kuv qhia tag kuv nyob ntawm qhov rooj ua xa pais rau lawv, lawv tsis los hais ib lo lus rau kuv tias xib hwb, Vajtswv txoj lus no koj qhia zoo kawg, lawv tsis hais li na. Xa pais kiag lawm. Tab sis ib tug xib hwb sab nraud tuaj qhia peb txog ntawm qhov rooj ne, thank you xib hwb, koj cov lus no mas kuv nyuam qhuav hnov xwb, ib tshiab tag tiag tiag. Muaj, xib hwb yeej ntsib cov no li os. Xib hwb tuaj pem peb, peb tias xib hwb qhia peb nyuam qhuav hnov no tiag, nej tsis, tias kuv qhia nej tas kuv mus tsev mas nej muab kuv cov lus qhia no mas tham peb hnub tias zoo tiag tiag, nej kawm tau xib hwb sab lo lus twg. Tab sis yog pem peb mas lawv yeej nco tsis tau li, lawv hnov ib tug xib hwb tuaj mas tshiab. Kuv los qhia qhia tag kuv nqis tsis tus muaj leej twg quaj teg. Ua cas nws xib hwb tuaj qhia peb lub vij nws xib hwb qhia kiag tag nqis xwb mas quaj teg coj dab tsi txhua, xav li tsis txawj quaj los cas quaj thiab. Tu siab kawg, lam yog xib hwb xwb tu siab, mus noj mov tom lab ntag. Kuv tuaj nrog nej nyob no mas nej coj kuv mus noj mov mas nej nim sib xeeb them kuv tab sis xib hwb li mas nej tsis them thiab, xib hwb cav raug them thiab. Tab sis ntawm peb mas xib hwb tuaj txog ntawm peb mas peb coj xib hwb noj mov peb sib xeeb them xwb, ho kuv raug them no. Tus cwj pwm no hauv pawg ntseeg na, nyaj nyaj thwj vas yaum, thwj tshaj, tsis thwj kawg lauj, thwj tshaj plaws lauj. Mas peb cov xib hwb peb thiaj txhob tuaj qhia li no ne. Qhia no tag ces yeej paub tias qhov nej muab dej rau kuv haus no mas lam ua txuj xwb, tab sis kuv yeej tau thiab. Qhov uas kuv nyob ntawm qhov rooj nej los ua kuv tsaug no lam ua txuj xwb, tab sis kav liam pib lub qhov ntawd kuv twb ntshaw qhov no. Qhov nej coj kuv mus noj mov nej them kuv ib thib lawm nej them lawm nej ua txuj xwb. Nej twb tsis tau them nej tus xib hwb ib zaug li tab sis kuv yeej ho them los kav liam tsuav kuv tau noj ib zaug mov dawb. Kuv yeej zoo siab rau qhov ntawd. Qhov uas kuv muaj ntau ntau zaus peb cov xib hwb tawm mas cov pawg ntseeg tseem yuav txiav xwb nyiaj hli thiab no lawm, no tseem yuav txwv thiab. Ces nim no ces peb txoj kev txij kev nkawm zoo puab tam li ntawd lawm. Twb paub tias dag tab sis mas ntshaw qhov ntawd, nej nkag siab qhov ntawd los? Yus tus poj niam mas yus yeej tsis qhuas, yus tus txiv yeej tsis qhuas li, tab sis tus sab nraud mas qhuas kawg. Ua tib yam nkaus li ua rau peb cov xib hwb ntag los mas. Ces thaum zoo li no ces leej twg thiaj tsis ntshaw na? Yeej paub tseeb tseeb tias dag tab sis ntshaw kawg a. Pais xwb, kav peb hnub kuj kav liam. Ces yog kom peb tsis muaj tus cwj pwm no, ces sib hlub xwb, hauv los ua li ntawd, nraud los ntawd txhob dag, hlub tiag tiag xwb. Kom nws tus nrov tuaj dag li los nws paub tias qhov no kuv tus txiv hlub kuv li no a, nws dag xwb. Ces thiaj tsis muaj tus cwj pwm no, peb sib hlub na. Amees. Txij no tod nej tus xib hwb qhia Vajtswv txoj lus tas npuaj tej rau nws na, tsis npuaj kuv qhia tas nej npuaj rau kuv xwb. Npuaj tag, kuv siab tshaj. Tawm nraum zoov mas nim no kuv qhia tshiab tshiab xwb, niaj hnub qhia nej dag dag npaum li. Yog kuv qhia mas nim no thawj zaug. Sim neej no cas tus qhua sab nraud tuaj mas cas hnov thawj zaug xwb. Nws hlub yus tshaj, nws hauv mas tshuav tuag no los yeej tsis pom nws muaj ib txoj kev hlub rau yus. Kev txij kev nkawm mas muaj tsis zoo li ntawd. Ces lo lus teb rau nej ces teb li ntawd los mas. Yeej paub tseeb tseeb tias mus nraud ces yuav dag lub sim tau ne. Nws hauv mas nws txawj ua, kuv mas txawj dag nraud xwb tab sis kuv niag kuv tsis pab li. Los kav liam li, nraud los twb tsis tau thiab ces tau thaum no ces mus. Es peb ua neej nyob ua txij ua nkawm na, hmo no nej mus tsev, npuaj tej rau yus tus txij tus nkawm ntag, qhuas yus tus txij tus nkawm ntag, pub rau yus tus txij tus nkawm noj ntag. Yus tus txij tus nkawm ua cuaj pluas kaum pluas yus noj mas yus tsis qhuas ib zaug li ntag. Kuv noj ib pluag tom lawv los txog mas hais tias cas hnub kuv noj mov tom lawv qab rau koj tsis ua li ntawd. Luag tu siab tshaj lawm. Ua cas nyob nyob muaj ib niag nraud tuaj noj kiag hauv wb tag no, niam xib hwb, cas koj zoo mov qab luaj li? Poj niam pib fav siab ntag. Pib txim kuv ua no tshaj lus tsis qhuas cas lus koj cav qhuas thiab lauj. Poj niam pib ntshaw cov neeg qhuas dag los qhuas los ntshaw li. Mas zoo li kuv thiaj muab peb cov xib hwb los piv no. Yog nej hlub nej tus xib hwb lawm ces amees. Yog nej yeej tsis tau muab dej rau haus, muab rau kuv xwb pom lawm. Nej coj xib hwb mus noj mov mas nej kom xib hwb them xib hwb qhov plhaij, tab sis kuv mas ho nplees. Xib hwb paub tab sis kuv yuav li ntawd. Muaj ib zaug kuv mus ib lub rooj txhawb siab na, nws txwj laug coj kuv, nws txawm hais rau xib hwb tias xib hwb, koj kaw chaw kuv coj xib hwb tshaj lawm wb mus noj mov los? Thiab los, nej tib dag sim neej tsis zoo ntawd os. Ces kuv txawm kuv saib zoj tsis tau, kuv txawm mus hais kiag rau xib hwb tias xib hwb, mus peb mus mas, peb sawv daws mus, peb mus noj mov ua ke. Xib hwb hais rau kuv, xib hwb txawj khov kawg thiab. Xib hwb hais rau kuv tias, xib hwb Tshaj Lug, txhob xav li cas os, hnub no kuv muaj ib tug tswv cuab nyob tim hoo maum, kuv yuav mus thov Vajtswv rau nws, kuv tsis khoom na, kuv kaw chaw, nej kav tsij mus, twb yog kuv kom txwj laug coj koj. Ces tib no wb mus noj mov tom lab ces kuv hais rau txwj laug tias txwj laug, nej muaj neeg mob tim hoo maum los? Ces txwj laug tias tsis muaj. Kuv hais rau nws, nws xwb neb tig qhov kom zoo zoo, neb hais tib los xwb mas. Kuv thom na tawm plaws los, tab sis muaj neeg nyob tim hoo maum, neb paub tias xib hwb lam hais xwb. Ces xib hwb mas tu siab tshaj. Peb ua li no theev os, xib hwb nrog peb nyob tau tsawg xyoo ces xib hwb tu siab txog tsawg xyoo li os. Peb kev txij kev nkawm zoo li ntawd os. Ua neej laus nkaus txog tsawg xyoo tu siab txog tsawg xyoo li os. Hnub no tod txhob pub tu siab na, amees. Sib hlub na, ok. Zaum no kuv tuaj pem no mas nej yuav qhuas kuv li, kuv ua tsaug na, ua tsaug na, xib hwb txhob chim os, tuaj los peb zoo. Qhov tom peb mas tsis tau, peb mas kawm tas los mas muaj kam los muab xib hwb cov lus qhia coj los xwb, xav ob peb hnub mas qhuas xib hwb xwb los yus mas lawv yeej tsis hais ib los li. Mus noj mov mas tias xib hwb ib tug rau mus noj rau yus thiab, tsis khwv kiag. Cas yus mus ua qhua na lawv tias xib hwb peb twb them koj, txhob them os. Ntshaw tshaj, ua txij ua nkawm zoo li ntawd. Qhov yus tub neej tsis kawg yog vim qhov ntawd, twb paub tias lawv ntxias xwb los vim cas qhov ntawd yog qhov ntshaw tshaj plaws hauv lub neej. Es koj txhob pub koj tus poj niam koj tus txiv ntshaw qhov ntawd na, pub qhov ntawd rau nws kom nws txhob tau qhov ntawd na, ok, txhob tau qhov luag ntxias tau yus na. Amees. Es peb sib hlub mas vim peb tsis paub txog tag kis. Es ua tsaug uas nej siv sij hawm nrog kuv peb nyob txog tav no, es kuv yuav coj nej peb thov Vajtswv ua ke. Es thov kom cov lus hnub no kuv qhia txhob siab peb leej twg, ok, txhob siab nej, txhob siab kuv, tab sis thov kom lo twg yog hais tias tsis zoo rau nej no los txhob nqa mus kom txog tsev, muab coj mus pov tseg lub thoob khib nyob tom kev. Tiam sis lo lus twg nej paub tias yuav pab tau nej nqa mus kom txog tsev, txhob muab coj mus pov tseg lub thoob khib nyob tom kev. Es thov Vajtswv hlub peb sawv daws, peb sib ntsib dua, kuv ntseeg tias lwm zaus peb yuav txawj sib hlub, Yog neb tsis txawj sib hlub, it's up to you, kuv twb qhia koj tas li. Kuv tsis txawj sib hlub los it's up to kuv, kuv twb qhia kuv tas li. Tab sis yog peb txawj sib hlub, khaws nkaus cov lus hnub no, Vajtswv tej lus hnub no cawm peb txoj sia los rau kev txij kev nkawm, peb thiaj xav mus pe hawm Vajtswv tiag tiag. Es Vajtswv lub tuam tsev tshuav qhov twg? Puas tas xwb wb coj mus saib nej lub tuam tsev xwb tias qhov project peb ua hnub no yog yuav nrhiav nyiaj los mus txuas peb lub tuam tsev kom loj zog ntxiv, vim peb lub tuam tsev me zog peb lawm, peb yuav txuas rau sab nraud. Kuv ntseeg tias qhov peb tsis muaj nyiaj txuas qhov no yog neb tsis txawj sib hlub xwb. Yog neb txawj sib hlub, nej muab npaum li cas txiv yeej kam kiag, txiv muab npaum li cas nws yeej kam kiag. Qhov peb muab tsis tau nyiaj rau neb yog neb tsis txawj sib hlub xwb. Es muab los los yuav muaj teeb meem rau neb, peb ntseeg. Hnub no mus tsev sib hlub es txhob yog qhov nyiaj no thiaj kho tau neb lub tuam tsev na, neb qhov thiaj kho tau lub tuam tsev. Amees. Kav tsij muab nyiaj tuaj peb ua Vajtswv lub tuam tsev kom loj li loj tau, vim koj thiab kuv wb yuav mus zaum thov Vajtswv.